Mae'r Gweilch yn hedfan yng nghynghrau'r Ranbarthol dan 19 Cymru. Maen nhw'n ddigiro'r tymor hwn. Thomas oedd yw'n bylchu cymorth. Dyna fe yr eilydd eto yn cyfuno gyda'i wythwr. Kai Harris yn croesi. Un fuddugoliaeth arall a nhw fydd y Pencampwyr. Mae chance ni ennill y Pencampwriaeth, so mae rhaid ni dod mewn gyda fach o grit. The boys have all bought into what we've been trying to achieve, and the results have come with it. I remember when I look back at 17, 18, when you receive honours for your club or junior level, you remember these moments. So yeah, it's a big moment for them. It's massive for us. There's a lot of pressure going into it, and it's a big one. Wel, ni di middi nhw o blaen, so ni yn cael edge fawr arno nhw. Ni di parhau'n dda, felly ni'n barod. Her heno ydy y Scarlets, y tîm maen nhw eisoes wedi curo'n gyffyrddus rhyw 10 diwrnod yn ôl, ond mae yna falchder Ranbarthol yn y fantol a Scarlets yn siŵr o fod yn barod am yr her mewn gêm gartra iddyn nhw yma yn Llanymddyfri. Ia, y Gweilch sydd ar y brig, ennill efo pwynt bonws yn erbyn y Scarlets heno a nhw gaeth fi coroni'n Pencampwyr, ond mae Caerdydd yn dyn ar ei sodla nhw. Bydda colli heno i dîm Paul James yn mynd â pethau i rownd ola yr wythnos nesa. Darbi leol enfawr heno felly ar fanc yr eglwys mewn gêm i benderfynu'r Pencampwriaeth y Scarlets yn erbyn y Gweilch o Llanymddyfri. Ia, croeso i Llanymddyfri, mae'r cyffro yn codi tu nôl i ni achos mae hon yn mynd i fod yn gêm enfawr heno sgwni os gawn ni Pencampwyr cyn diwedd y noson. Dyna'n edrych ymlaen amdani hefyd, yn edrych ymlaen at y gêm. Mae cynfachwr y Gweilch Ifan Phillips noswaith dda. Nawn ni ddechrau efo'r Gweilch yr ymwelwyr. Fel nes i sôn, maen nhw'n gallu bod yn Pencampwyr heno. Maen nhw'n edrych fel boi tymor nhw yn gyflawn. Lle mae cryfdera nhw a pam bod gen nhw'n gymaint o momentum? Ie, fi'n siŵr bod nhw'n eitha bles gyda ffordd maen nhw'n perfformio dros wythnosau diwetha. Mae safleau gosod nhw wedi bod yn wych, ysgarmau smidol, ysgrym. Felly fi'n siŵr yn ei weld lot o hwnna yn ystod y gêm ma heno. A ie, i fi maen nhw wedi cael yr perfformiadau eitha cyflawn na, maen nhw wedi bod yn eitha gyson, felly dwi'n edrych mlaen i weld sut ewn nhw ma heno. O ran y Scarlets, maen nhw wedi bod yn gystadleuol yn y gystadleuaeth yma, ond ella anghyson ar y degau, ddim mor gyflawn ar Gweilch. Lle maen nhw'n gwella heno? Ie, yn sicr, fi'n credu falle cysondeb yw i broblem nhw, mwy na dim byd, achos fel chi'n gweud, maen nhw wedi perfformio'n dda, cwpl ar sawl adeg, ond yn anffodus fi'n credu falle bod sgyblaeth di gael yn lawr tipyn, felly bydd hwnna'n rhywbeth bydd yr hyfforddwyr di neu siŵr bod nhw'n gweithio yn ystod wythnos. Yn wir, reit, wel, dewch ni glywed gan yr hyfforddwyr yna, maen nhw wedi bod yn sgwrsio efo Rhys ap William. Stafell newydd y tîm cartref y Scarlets i prif hyfforddwr nhw, Paul Fisher. Paul, darbi gorllewinol, Scarlets erbyn y Gweilch, mae hon yn enfawr, wastod yn. Wel, mae gêm fawr i ni heno, ni'n siomedig iawn gyda perfformer amddiffynol wrth ystwetha erbyn y dreigiau. A mae eisiau ni fod, mae lot fwy cywir heno gyda'r pel hefyd, ond fel wedwch chi, mae'n gêm darbi, gêm fawr a gêm bwysig iawn i ni fel carfan. O'ch chi lan ar hanner amser pan wariwch chi nhw lawr gyda'r Gweilch. Beth ath o le yn yr ail hanner, a odych chi'n mynd i danio hyn, o rhywbeth chi'n cweit wedi wneud y tymor yma? Ie, mae'n brytho rwy stredig yn y tymor hyn, chwn i wedi dangos fflachiau o thrylydd, ond yn anffodus, y gymryd diwetha yn erbyn y Gweilch, gwmpani bant, gaethon nhw lot o tiriogaeth y meddiant, mae gadw ni fi'n dyn, ond chwn i'n gobeithio hyn, ond ni wedi gweithio lot hyn ar amddiffyn, gobeithio bod ni'n lli cadw meddiant bach yn well, a fel wedys i, bod ni'n lot fwy cywir gyda'r pel. Ennill. Gobeithio ni. Diolch yn fawr ti. Lyfli, diolch yn fawr. Paul James, Ospreys head coach, Scarlets Ospreys, always huge, but tonight it's even bigger. You win with a bonus point, and this league is all wrapped up. Yeah, it's always nice to play the Scarlets. As you said, it's a derby game. We haven't really spoke about it much this week in training, about winning the league. It's just been more focusing on our roles and getting a performance, really. Got a great win against RGC. A couple of tweaks to the team for tonight, but you've kept generally that 23 really consistent all season. Yeah, we've kept a similar squad, but we've said to the boys from day one, you're all going to have opportunities in training, etc. And it's for you to put your hands up. It's a similar squad, 1 or 2 changes, but boys are ready and looking forward to it. Great, Paul. Good luck. Cheers, thank you.
Ifan, sut fydd y tîm yma a'r chwaraewyr yma yn teimlo yn enwedig y Gweilch? Maen nhw'n barod wedi mynd I fewn i'r stafell newid na. Mae yna popeth ar y gem yma heno, sef fydden nhw'n teimlo. Ie, yn sicr fi'n credu ar bob lefel sy'n mot pa oedran I chi cwrdd o'i cwrdd gêm chi moyn fod yn rhan o Gweilch yn erbyn y Scarlets. Dwi ddim yn mynd yn lot yn fwy nag un, ond yn hefyd mae lot o'r lein gyda'r Gweilch, felly na, fi'n siŵr bydd y boes yn eitha nerfus, ond na, fi'n siŵr bydd nhw'n canolbwyntio ar beth sydd gyda nhw'n ei wneud. A pwy sy'n mynd I fynd â hi mewn gair ta? Gweilch neu'r Scarlets? Ie, fi'n credu Gweilch sy'n mynd I mynd nawr. Maen nhw bach yn rhy gryf i'r Scarlets ar un o bryd. Dyna ni ta, diolch yn fawr iawn Ifan am dysylwada di. Gawn ni glywed mwy gen ti yn ystod y gêm, achos ti'n mynd I fynd i'r pwynt sylwebu I ymuno ar Rhys ap William. Darbi gorllewinol ar rygbi pawb heno. Gêm alle weld yr ymwelwyr y Gweilch yn cael ei coroni yn Pencampwriaeth dan ddeunaw Cymru. O fi'n siŵr bod y Scarlets am wneud I gorau glas ar fanc yr eglwys Llanymddyfri I sboilo parti eu cymdogion agos. Dyma'r tîm oedd am yr ornest. Y Scarlets yn edrych am ei trydydd fuddugoliaeth o'r tymor Ranbarthol. Di wneud 6 newid, 2 newid safle ers I ni weld nhw'n colli yn erbyn y dreigiau wrthos diwetha. Rhif 2, 3 a 4 newid. Harry Thomas, y captain nôl yng nghanol y reng flan yn rhan allweddol o'r Scarlets. Iestyn Cook yn gwisgo 3 wrth I ochr, y gŵr o glwb Saffron Walden, un o system wych yr alltudion, a un arall yn ŵr cawr pengoch o goleg Llanymddyfri, Will Evans sy'n gwisgo 4. Keanu Evans gynt o'r Strade yn gwisgo 7, a Owen Griffith a Max Page nôl tu ôl y sgrym. Y Gweilch 6 mas o 6 di curo rygbi gogledd Cymru gyda pwynt bonus y ddydd Sul. Maen nhw wedi wneud 6 newid. Cysondeb yn newis y Paul James y tymor yma. Yr un reng flan, George, Thomas a Haya. Y captain, Evan Hill nôl wrth y cyson. Finn Evans yn yr ail reng. Kyle Harris, yr wythwr dynamic nôl hefyd. Wood gynt o ysgol gyfyn y Clybera sy'n gwisgo 9. 3 cefn I gyd I newid. Llywelyn Hawks a Ben Evans ar yr esgid. A Lewis Edwards, y cricedwr ryngwladol o Bontarddulais sy'n gefnwr. Yr eilyddion I gyd I mynd I ware ran heno yn enwedig boes y reng flan. Pound i'r Gweilch a Lees i'r Scarlets. A beth am ein gwerth gwylio ni de? Y ddau Thomas, captain y Scarlets, Harry a maswr a magic y Gweilch, Charlie. My name is Harry Thomas. I play hooker for Scarlets under-18s. My rugby hero is Michael Hooper, and I aspire to represent the Scarlets at the pro level. Charlie Thomas, out of half for Ospreys. My rugby hero is Dan Carter, and I want to play for Wales when I'm older. Banc yr eglwys, tor dda iawn lan yma heno. Maen nhw wedi gwerthu lot o chips cyn y gêm, boes fach, felly gwynton o lan yma. Dyna'r gefnogaeth. Pwy maen nhw'n cefnogi? Y Gweilch neu y Scarlets. Dyna pwy sydd ni heno ar eich cyfer chi ar rygbi pawb. Gêm enfawr. Scarlets yn moyn talu'r pwyth yn ôl am golli. Yn y bythefnos diwetha. Lawr yn ysgol Cwm Brombil oedd y gêm na. Scarlets yn ennill ar hanner amser yn hwnna, colli. Oedd I tyngen nhw o 34 I 10. Dyna gapten y Gweilch, Evan Hill, nôl heno. Gŵr o goleg Castellnedd Port Talbot a'r Scarlets yn dod mas yn arwain nhw. Harry Thomas, coleg Sir Gar, o glwb New Dock yn Llanelli. Dyna fe nôl. Y ddau gapten heno nôl yn dechrau yw Ranbarthol nhw. Dyna'n dyfarnwr ni. Ellis Poulden, y gŵr o'r Bontfaen, y dyfarnu yn yr adran gynta. Tro cynta I fe fod yn dyfarnu y tymor yma yn y gystadleuaeth Ranbarthol dan ddeunaw. Harry, you ready? Evan, you ready? Simon. Dyfarnwr yn barod, y tîm oedd yn barod. Scarlets yn erbyn y Gweilch o Llanymddyfri yw I. Gêm enfawr ar rygbi pawb. Ifan Phillips wrth yn ochr I heno. Ifan, y Gweilch yn erbyn y Scarlets, sy'n quite dim byd fel on, os e? Na, yn gwmwys, yn gen I gwr fel chwaraewyr cwr gêm chi moyn rhan o. Gweilch yn erbyn Scarlets diw, fel ych chi'n gweud, sy'n lot yn well na hyn. Y moment cynta yma'n allweddol hefyd.
Cael ei cosbi nath y Gweilch. Rando ar yn dyfarnwr ni hefyd heno. Ni'n gallu clywed e. Gobeithio bod chi'n gallu hefyd. Steffan Jack Jones, maswr y Scarlets. Goleg Hartbury, gwr o Aberystwyth. Blwyddyn 12 yw e hefyd. Fe wedi bod yn ymarfer gyda tîm cyntaf y Scarlets. Lain. Tafliad i'r cefn. A ni ben o ddi. Trwodd arni hefyd mae Finley Thomas. Gwrs i'w wario rygbi yng Ngholeg Sir Gar yn Ranbarthol Scarlets. Finn Evans yn cariodd hwnna. Yna Sam Matthews. A fe gêm dda yn erbyn rygbi Gogledd Cymru ar y dydd Sul, creu lot. Meddiant i'r Gweilch. O, dadlwytho da, cyfuno yng nghanol ca hefyd. Mae wedi mynd mlaen o'r dwylo. Maen nhw'n edrych yn beryglus. Maen nhw wedi bod yn dîm weddol cyflawn ifan trwy'r tymor. Ie, oedd e'n dechreuad eitha gyda'n hawol gyda'r Gweilch fan hyn. Ni'n gweld yn mynd dros y llinell fantes a'n edrych i dadlwytho. Mae'n gret i weld. Just yn edrych i ddadlwytho ar ôl y dacl, ond yn anffodus i'r Gweilch. Credu gaeth un o dynion y Scarlets drod ar y bel a nath y mewnwr gollwn y bel. Scrum, cael ei cosbi unwaith yn ragor. Cic rydd yw i. Scrum gynta'r noson, wastad yn bwysig i fan i wedi mod. Ar naill dim ar llath ddim yn cael cyfle i fynd ben a'i gilydd. Mynd am bellter. Ben Evans oedd an hon. Roedd i'r cefnwr. Lewis Edwards. Mae fe'n ffindo'r ystlis hefyd. Lewis Edwards, un arall o bont y ddilais, cwpl o'n nhw yn hym y Gweilch a ysgol gyfyn gwir. Bron 3 munud ar y cloc. 35 munud yw'r hyd yr anneri yn yr oedran yma. 70 munud o gêm. Ond mae'n gystadleuol, mae'n gorfforol hefyd. Cario. Mae'r Scarlets yn neud. Keanu Evans oedd hwnna. Gêm fawr i'r chwaraewyr, gêm fawr i'r dyfarnwr hefyd. Pawb yn teimlo bach o bwysau ychwanegol ifan pan mae'r camerau teledu yma, ti'n meddwl? Odi, fi'n cael un rhywbeth yn dda naturiol i teimlo, yn wedig i'r crowd ifanc yma pan mae'r camerau arno chi, chi'n gwybod bod pob un watcho gytre a popeth so yn benna ni, mae bach o bwysau arno chi, ond fi'n cael yn adeiladu at y gêm, chi falle meddwl y bit ni, ond pan chi ar y ca yna, chi'n dieddol o angofio bit i ni. Ware sy'n bwysig. Scarlets just yn cael bach o momentum yna. Metr a hanner mae hawl yr scrum i fynd yn naill ffordd neu'r llall. Bel Llyndan hyfryd mas. Griffith sy'n mas yna. Chip fach drodd. Cwrso ar ôl i. Ond yw i'n mynd yn farw. Na, ond dechrau o'r llinell gais. Newn ni. Ben Evans yn cyfro ar draws. Yn arall o blwyddyn 11. Form 5 os chi'r un oedran na fi. A ddim yn cofio beth yw blwyddyn 11. Ond chwarae da mynd yn Llydam yna ifan. Ie, yn sicr fi'n cael dath e gyd o yr scrum gyda Scarlets yn grif iawn, ond bydd hwnna'n rhywbeth bydde'r Gweilch yn cymryd lot o balchder yna, so fi'n siŵr bod nhw'n treol edrych i wella arna, ond na pob clod i'r olwyr oedd y pasio'n wych a o'n nhw bron gael cais o'n ni. Ie, Matt Page o Academy y Scarlets oedd ar bas llaw chwyth na mas yn Llydan. Ni wedi cael yr ail ddechrau. Mae'r bel wedi cyrraedd nôl i doi ar hygen y Gweilch. Marc di cael ei alw. A wedyn yn clirio am yr ystlis yma. Oedd y mewnwr. Brychan Wood yn fewnwr i'r Gweilch hynno. Scarlets di cael sawl lein yn barod. Fi'n siŵr falle mynd i'r blaen y llinell fynd. Ysdi trel bach o hyder. Doi llinell yn barod, colli doi treal mynd i gwt y llinell, ond yn ffodus. Wel, Gweilch yn neud yn dda i ddarllen yr ail un, ond yn colli'r un cynta.
Cadw'n ni syml. Na, yn fewr eto. Colli ddi. Kyle Harris, wythwr y Gweilch yn cael ei law. Chwyth at y bêl yna. Haier, Cian Haier, y prop Pentyn yn cymoni. Maen nhw'n uned dda iawn y Gweilch. Maen nhw wedi synnu cwpl o bobl eleni. Mae'n gic dda gan Charlie Thomas hefyd. Gwthio Steffan Evans ar draws. Lewis Edwards o Dani. Cic hir. Swmpar i hwnna. Steffan Jack Jones o Dani. Cario mas o'r dwy ar hugen. Cic lawr ganol y cae. Wood. Trod chwyth Charlie Thomas. Y Banshee o Banwen. Amgic yw hwnna. Cyfle gwirioneddol nawr bellach i'r Gweilch. Gwasgu'r Scarlets nôl mewn i'r cornel. Hon yn gic arbennig i fan. Yn gic gwych gyda'r maswr. A ni wedi gweld y sawl gwaith trwy gydol y tymor gyda Gweilch fan hyn ar fi'n siŵr bod nhw'n adeiladu sgarmes smidol a gobeithio gael cais o fan hyn. Ie, maen nhw'n dîm cyflawn, fel ni wedi sôn. Lain wedi bod yn hynod effeithiol drwy'r tymor. Siŵr welwn ni hyrddiad nawr a Finley Thomas. A mwyn cael ei ddwylo ar y bêl. Mae wedi llwyddo cael ei nôl. Oedd nhw dal i fod yn symud o di. Finley Thomas sydd â hi. Mlaen maen nhw'n mynd. Os rhywbeth mae'r Scarlets yn gallu neud. Mae wedi rwystro ddi ychydig. Wood yn gorfod defnyddio y canolwr Matthews, just yn bryn, ond wedi colli'r bêl, ond di ma fe. MacDonald, os cyfle i'r Scarlets fynd fan hyn. Page, defnyddio i gyflymder ar y tu fas, defnyddio i gryfder hefyd. Cic mlaen, dal i fynd, ond dwi'n gallu cael ei drod ati. Gwaith gwych gan Ben Evans. Superman dive ar y bêl, i ennill i ar y llawr. Mwy o hynny ni moyn gweld. Rodriguez Davies yn cymoni pethach nawr. A di'r lawn y mas, mantes fan hyn i'r Gweilch. Yn y moyn cymryd i torri'r jacl ma Oliver Jones. Dal yn chwarae mantes. Dadlwytho da y captain Evan Hill yw hwnna. Wood. Gweld rhywbeth. Will Plessis o'r grif dros y bêl. A mae'r law dal mas. Neu mantes newydd o bosib. Moments fel ni moyn mewn gêm i fan efo, reit o'r cornel, gwrth ymosod. O'n i'n meddwl falle bod y Gweilch yn mynd i gadael dwy'r hugen y Scarlets gyda rhywbeth o bwyntiau fan hyn, ond yn gollon o bêl, ond mae Max Page yn neud yn wych i gyflymdrag i fynd ar y tu allan, i gryfder i wrthio amddiffyn o'r Gweilch bant, ond mae'r asgellwr yn neud yn wych. Ben Evans yn neud yn wych hwnna i atal Max Page i gael ei drod arno, achos mi'n siŵr os byddi gael ei drod ar y bêl, bydden ni wedi gweld Max Page o dan y pist. Ie, wir. Ben Evans oedd e'n seren y gêm ar rygbi pawb yn erbyn y dreigiau. Yn war y cefnwr ar yr asgell mae fe hyn o gŵr o ysgol Bryn Teg i glwb Ton D. A dyma fe yng nghanol ca yn cario. Sawl blwyddyn dy fe ar ôl yn yr oedran yma. Bas na di mynd nôl. Charlie Thomas yn cymoni. Ond, gallai'r Scarlets wedi gwrthrycio a dwy'n hwnna, ond mae'r Gweilch di wneud yn dda. Seb Rodriguez Davies. Canolwr eto, Sam Matthews nath y groesyn erbyn rygbi Gogledd Cymru am gais. Un arall o glwb Ton D, a ysgol Bryn Teg. Scarlets trial gwrth ymosod, tacl dda gan Ben Evans y tro yma. Matthew Williams ar ysgellwr yn meddwl am wrth ymosod. Mae'r Gweilch wedi dod i pwysau yn ardal y dacl ar y Scarlets. Dal gafel ar y bêl. Dyna beth mae'r signal na o'n dyfarnwr neu Ellis Poulden yn meddwl. Kick-off, cyfle arall i'r Gweilch i fynd am y gornel. Alex George yn wych hwnna. Ni'n gweld Dylan ar llinell, y bachwr yn Dylan. Ar un Alex George yn mynd dros y bêl a dwy'n y bêl. Gwaith gwych hwnna gyda'r y ddoi reng flan. Alex George, Finley Thomas yn cyfuno. Charlie Thomas bron mynd â chwarae mewn i'r doi ar hugen.
Dwy ar hugen y Scarlets. Guys, it's the same goes to you as to them. Maen nhw'n cyflymu byddach lan, cael pobl mewn i'r llinell, wneud e'n rwyddach, cyflymu'r gêm lan, lawr. Mae Finn Evans yn mynd. Rediad ongl gan Ben Evans, nôl ar y tu fewn. Hill, y captain, fe'n cario. Dyma beth mae'r Gweilch di bod yn arbennig o dda wneud. Cymal ar ôl cymal. Dod i pwysau ar y gwrthwynebwyr. Canolwyr yn cyfuno Hoskins a Matthews. Hoskins un arall o blwyddyn 11. Alex George nawr yn cario yng nghysgod pist y Scarlets. Pas hyfryd gan Evans. Di Charlie Thomas yn mynd yr holl ffordd o. Mae fe wedi gwneud sawl Barry John y tymor yma, barod taflu dymu. A jes yn llithro trwyddo. Gwaith bach pert yna gyda Gweilch. Mi'n teimlo nhw'n adeiladu bach o momentum mewn i'r gêm. Mae llinell nhw wedi bod yn gryf iawn. Ond llwn ni weld fan hyn, yr ail reng yn tynnu'r bêl nôl i'r maswr, ond just yn anffodus yn ffeili gael y pas allan i Ben Evans. Ti'n meddwl Ben Evans wedi bod yn amlwg iawn yn y 10 munud cynta yma yn amddiffyn a'n ymysodol. Felly, ond na cyfle arall nawr i'r Gweilch i gael i llinell nhw'n iawn a treul adeiladu bach o momentum a fi'n siŵr newn ni weld sgarmes ymudol arall yn cael ei adeiladu fan hyn. Sgarmes ymudol gyflym le mae'r bêl. Mae dros y llinell Gais, a'r cais yn cael ei ganiatau i Seb Rodriguez. Davies yn gwisgo 6 i'r Gweilch. Cais haeddiannol iawn iddyn nhw. Gwaith bach pert yna gyda blaenwyr Gweilch. Ni'n gweld y shift na, mynd mlaen i'r blaen, wedyn y shift bach na, just yn mynd lawr yr ochr dywyll fyna, treul targedu. Ni'n gweld y maswr, y mewnwr, yn y blaen fyna. A oedd ddim lot o beth ag pan oedd y 3 blaenwr yn dod lawr i Sian y le, felly gwaith gwych yna gyda'r blaenwyr. Gallai ti edrych ar hwnna, Ifan, mae Cian Hyer o flaen y bêl, efo'r un sgarmes oedd na gam sefyll na, does dim dyfarnwr teledu, dim ond fi a ti sy'n gallu trafod y peth, a pobl adre wrth gwrs. Fi'n siŵr falle os bydde dyfarnwr teledu gyda ni, falle bydde wedi gallu'r gael look, ond anffodus iawn i'r Gweilch. With sim dyfarnwr teledu, felly mae'r cais yn sefyll. Os da ti o dyfarnwr teledu, sim gobeith yr Scarlets. Dwi eitha teg, dwi'n cael fwy'n dyn eitha teg. Wel, yni, tîn Gweilch a fi'n Scarlets, dylen ni fod yn oce. Gweilch ar y flan o 5 i ddim, felly ar ôl 13 o fynydau yn Llanymddyfri. Rhaid ni siarad am y dorf ifyr wrth ni weld Charlie Thomas fyna'n cicio. Mae tipyn o dorf yn hyn, mae'n arbennig i weld. Mae'n gret i weld bod crowd yn y mas i weld y chwaraewyr ifanc mewn ware, achos cwr dyfodol a fi'n siŵr newn ni weld lot o'r chwaraewyr ar y cam hyn yn cynrychioli'r Ranbarthol nhw yn y tymorau i ddod. Charlie Thomas eisiau'r Scarlets i gweithio ar y lein. O'n i'n mynd i weid bod wedi gweithio'n gret i Finley Thomas ar Gweilch. Fi'n cael ei falle nabod i'r gwaniaeth ar hyn o bryd. Fi'n teimlo fel bod y Gweilch pan maen nhw'n cael cyfle, falle ennill llinell, falle ar hanner ffordd, maen nhw'n dibynnu ennill y llinell, ond maen ffodus i'r Scarlets, maen nhw'n falle yn orwyddus i fynd i gefen y llinell, a maen nhw'n colli'r llinell oherwydd ni. Fi'n teimlo falle, os gallwn nhw gael cwpl o beli yn y ffrant byw na'n codi hyder nhw, gallwn nhw gael un mewn i'r gêm. Ti newid yr alwad, mae rhywun yn galw'r lein i'r Scarlets, os mae eisiau rhywun i weid hold the boat, yn galwyd i'n syml, dwln i straight lan, yn isel yn galed i'r ffrant. Fi'n cael ei fel bach o'r enw, pan ni'n gweld oedd e'n neis i gael falle pel yn canol neu yn agosach i'r ffrant, fel cwpl o tafliadau cynta, neu anwylon i'r tafliad cynta, nath nhw galw i fynd i gwt y llinell, fyna oedd y lle, fyna oedd y gwagle, a fyna falle oedd y galwad cywir, ond mae rhaid ni cofio fyd os ni ffili gael y pel na fel bachwyr, mae rhaid chi gael bach o hyder yn eich hunan, a os chi'n gael o'r un cynta fel maswr yn mynd am y pist, os chi'n gael o'r un cynta na, chi'n lot fwy hyderus. Dyma'r Scarlets yn dangos i hyder nhw. Griffith, y bêl nôl tu fewn.
Hwna, nhw'n credu wedi mynd mlaen, Llywelyn Hawks. Yn disgyn ar y bel i'r Gweilch. Ie, chwarae mlaen. Kyle Harris yn cario. Kyle Harris yn un amlwg drwy gydol y tymor. Nid yn unig yn y gyngrair yma. Hwna'n cic ar draws y car i ddod o hyd i Ben Evans. Hwna'n dacl uchel, dwi'n meddwl, mae'r law mas. Galle Scarlets fod mewn tymach o drwbl. Sam Matthews yn codi. Dyna Matthews yn codi. Ydy dacl yn uchel ar Ben Evans. Gan bwy oedd, dwi'n cweit yn siŵr. Oedd y penderfyniad i wneud y gic yn un gwych, achos oeddwn ni'n teimlo fel o'n ddiffyn y Scarlets yn dyn iawn. A oedd y gic yn bendant yn y penderfyniad cywir, ond Max Page yn teimlo fel lot o bwysau arno ge, a oedd e'n teimlo fel o rhaid i fynd yn uchel ar yr ysgellwr, sef Ben Evans. Ie, bra'n i edrych ar beth sydd wedi digwydd to. Ie, Page ath yn uchel, ond mae Charlie Thomas di methu'r cornel, odi'r bel wedi mynd mlaen. Welon ni fe, just ar y ddiwedd myna, so dylen ni fod yn gallu gael ail weld e. Oedd y bel wedi croesi'r llinell gais neu pido? Dyna'r cwestiwn sydd rhaid cael ei ofyn. Oedd wedi cario ddi drwsto. Dwi'n meddwl bod y penderfyniad yn hollol gywir, dwi'n meddwl. Ifan, ti'n cytuno? Na, fi'n cytuno da chi. Do'n anffodus os wedi gallu dal sown i'r bel, bydde wedi bod yn wahanol, ond na, nath e gollwn y bel dros y llinell gwsg anffodus, a nawr mae sgrym i'r Gweilch. Mae sgrym y Scarlets yn edrych yn gryf iawn. Sgrym dda i'r Scarlets, ond y Gweilch sy'n ar y drod flan. Matthews yn cario unwaith yn rhagor. Harris, cymorth ar ei ysgod e. Scarlets yn gystadlu yn frwd am y bel. Ddim yn gallu cael ei dwylo arni. Evans a Gwyn a Plesi yn brwydro yn y Gweilch yn cadw'r meddiant. O, pig o straight drwy'r canol. Yr law lan to, Cian Haya yn gweld i gyfle ac yn croesi am ail gais i'r Gweilch. O'n ni ddim yn disgwyl na, ac yn sicr, oedd y Scarlets ddim. Na, pob drog, pob clod i Cian. Oedd e'n mwy effro na un o'n un, wnaethon ni ddim sylwi lan fan hyn bod wedi dibennau, ond na oedd Scarlets yn cysgu ychydig hwnna, ond na pob clod i'r propen tyn sy'n credu geith e cais lot yn rwyddach na yn anffodus, oedd e mewn wrth yn ddim yn mynd i gallu atal mor agos yna ar llinell. A byddech chi ystyried yn y reole, wrth gwrs, os yw'r bel o dy flan, os yw'r drad di o flan y bel, wedyn ti'n wyt ti'n ran o'r ryc neu byd o? Ond i fod yn ran o'r ryc, mae rhaid ysgwd i fod yn cyffwrdd dyddiau yma. Lot i ystyried. Ond y cais yn sefyll, ond Charlie Thomas wedi methu trosiad syml iawn. 10 ar y blaen yma ar y Gweilch ar hyn o bryd, 2 gais. Maen nhw moyn buddigoliaeth gyda pwynt bonus i sicrhau y gyngrair heno. Mae'n rhaid i rhywbeth i'r Scarlets ddigwydd yn eitha sydyn. Ddim wedi cael meddiant, edrych yn beryglus pam yn cael y fel. Mae'r spiral yna mynd i weithio. Gabe MacDonald yn casglu di. Dylen nhw gael y bel nôl, a maen nhw yn. Sgrym. Camgymeriadau bach, disgybleth, popeth yn erbyn y Scarlets ar hyn o bryd i fan. Ie, fi'n cael ei falle beth yw'r problem wedi bod gyda'r Scarlets eleni. Mae disgybleth nhw falle wedi gadw nhw lawr tyma bach, a jyst camgymeriadau bach sydd wedi gadw nhw lawr, jyst yn gwmws fel hwnna'n anffodus. Oedd nhw wedi ennill y bel, oedd nhw wedi gwneud yn dda i gael y bel yn ôl o'r ail ddechrau, ond wedyn yn anffodus yn pas falle ddim gret o'r mewnwr a'n gollon y bel yn anffodus, a nawr yn y sgrym ma'n ni'n rhoi'r bel nôl i'r Gweilch. Cefnogwyr y Scarlets i nhw. Hetiau Scarlets a gwall coch, war y teg. Dyna'r sgôr o Gaerdydd. Caerdydd 29-8 y dreigiau, 29-5 yw i. Rhaid i Gaerdydd ennill hwnna gyda pwynt bonus os yn bosib, ond cais yr un yw i. Un cic osb gan Harry Wild yn cadw Caerdydd ar y blaen ar hyn o bryd. 2 gais i ddim yw i fan hyn ar y banc yr eglwys ar ôl just 20 munud y Gweilch ar y blaen o 10 i ddim. Mae wedi bod yn gystadleol yn y sgrym. Ansefydlog o ddi.
bersonol, dyn ni jyst i gadw hwnna fynd, ond dyna ni. Newn ni ail osod. Ti'n meddwl bod y Scarlets i gael y gorechafiaeth yn yr agwedd ma o'r gêm hyd yn hyn, a fi'n siŵr falle bydde Paul James ddim yn hapus iawn gyda hwnna, achos mae'r scrum wedi bod yn eitha cryf gyda'r Gweilch hyd yn hyn. Hwna mwy sefydlog, Paul James, cyn brop Cymru ar Gweilch wrth gwrs, yn brif y fforddwr. Dyma'r Gweilch yn dod nawr, mynd yn llydan, maen nhw'n wneud cael y bel mas i Hawks yn llydan. Mae'r bas na di mynd. Scarlets a hi, ond Ben Evans sy a hi nawr. Lot o grysau coch rownd iddo fe. Cael ei cosbi mae'r Gweilch yn credu nawr sgoriwr y cais o dde. Seb Rodriguez Davies, bant o'i drad. Mae'r Gweilch yn edrych yn bwyrus yn ymlith y blaenwyr, ond mae'r gallu dyn nhw fynd yn llydan hefyd. Yn sicr o'n i, nath y Gweilch yn wych i fynd yn llydan yn gynnar. Oedd y pas na gyda'r canolwr Sam Matthews yn wych i gael i gyd olwyr ar y tu allan, ond yn ffodus i'r Gweilch oedd y Scarlets wedi gallu atal y bas ola na. Os byddai'r bas ola yn mynd i'r llaw, bydde cais arall i bod i'r Gweilch. Lain arall i'r Scarlets, lain arall wedi i cholli i'r Scarlets. Mae'r Gweilch di dwy'n ambell un. Ambell i dafliad dros Ben Llestri. Gweilch sy a hi, Brychan Wood. Cod i'r kickbox. Lan. Evans yn dod, fe'n cael ei lorio. Ddi-seremoni gan Sam Matthews. Mae llen araf i symud o'r dacl. Cian Hyer yr ola i godi. Mi eisiau rhywbeth ar y Scarlets. Maen nhw'n mynd am y cornel mynd hyn, ond maen nhw'n gwybod beth neu lenni, ac maen nhw'n ffili prynu lain. Ie, na'n ffodus, fel wedys i gynnau, na'r gwaniaeth. Mae cic na'n un wych, mae'n safle gwych na'r Scarlets, ond y job yn cynta yw i ennill y llinell. Dwi'n teimlo fel bod rhaid nhw'n wneud efallai'r penderfyniad nawr i fynd i flaen y llinell. Mae fe'n wneud jobyn bach yn anoddach i gael Scarmes Midol yn mynd ar y blaen, ond y peth cynta yw mae rhaid nhw ennill bel. Heb y pêl, cyfili sgor y ceisau. Rhaid i nhw ennill y lein yma. Maen nhw'n llwyddo wneud y Gweilch ddim yn cystadlu. Keanu Evans yn moyn mynd, ond fe'n cael ei ddal gan Evan Hill, captain y Gweilch. Tackle oedd hwnna. Harry Thomas. Bach o'r pwerus, captain y Scarlets. Meddiant i'r Scarlets hefyd. Rhyw 5 metr mas, y bel yn gyflym, ond y bas ar y llawr. Will Evans yn ein dda i godi. Y gŵr sy'n chwarae rygbi. Yn astudio yng ngholeg Llanymddyfri fan hyn. Gyfarwydd iawn ar paddock yma ar fanc yr eglwys. 2 metr mas nawr mae'r Scarlets. Sawl opsiwn. Keanu Evans. Dim tu yn sbaro gyda'r Scarlets yno, mae fe'n golled. Ar y sgellwr agored yn y gic na gan Steffan Jack Jones. Yr opsiwn ore. Os yw'n gweithio mas, ie. Ond dros yr yslis, y Matthew Williams yn cael ei daclo. Na cyfle cynta y Scarlets i roi cwpl o gymalau yn 2 ar hugen y Gweilch. Ond teimlo falle, oedd eisiau bach mwy o pwyll, falle tynhau amddiffyn y Gweilch lan ychydig fwy tynhau lo lan tyma bach yn fwy cyn mynd ar y gic ar draws y ca. Ie, oedd lot o Weilch na. Bel na, o mas yn rhaid yn sydyn i Brychan Wood hefyd. Just dros rhyw 10 munud sy'n ar ôl yn yr hanner cynta yma. 35 munud yw'r haneri. Gweilch yn trial dianc o'r 2 ar hugen. Trwy'r chwith dy Charlie Thomas. Ni ganol cam o hwnna mynd braidd. Griffith. Gadael i Steffan Evans. Steffan Evans edrych lan. Fe'n penderfynu cicio. Eisiau cadw'r bel bach yn fwy. Mae'n watchan gormod o Lloegr yn wario rygbi. Gweilch sy a hi. Wrth drawiad cadarn wrth i Alex George gario. Wr o goleg pen y bont. Scarlets, Will Plessy, di taro hwnna lawr, mae'r gyflymdra dy fe, ac yn dadlwytho.
Nôl ar y tu fewn. Oedd yw Scarlets yn cyrraedd. Odyn Manu, Luke Tucker. Y gŵr o goleg sy'r gael a glwb rygbi Llangennech yn y mestyn. Oedd eisiau rhywbeth i ddigwydd ar y Scarlets, a mae fe wedi. Ie, Ceir y Gweilch falle'n treul ware bach gormod yn hanner unen. Yr wythwr yn neud yn wych fan hyn i taro'r bel lawr o'r un ail dal yn y bel lawr un propen rydd y Scarlets na mewn support war y teg iddo a wedyn mynd dros y llinell a mae'r Scarlets nôl mewn yndi. Ie, dwi'n ddim wedi cael dim byd yn y gêm yma. Maen nhw wedi cymryd y cyfle yma. Wedi dod i tymach o bwysau ar y Gweilch am y tro cynta. A Luke Tucker yn croesi. A roi'r cyfle i Steffan Jack Jones dros i'r cais. Ie, goffa cymryd... Mae'n mynd i weid goffa cymryd i amser, ond mae'n ffili cymryd i amser. Mae'n goffod cyflymu tyma bach agos 90 eiliad i wi. Mae wedi gweld bod wedi hasti tymach fyna. Dim un o'r cicwyr yn cael noson i'w chofio mor belled. Lawr â ni at Helen. Paul, you started well in this game, but how disappointing is it to concede that try just now? Yeah, it's very disappointing. I think the last 5-6 minutes or so we've been giving too many easy penalties away, which is giving them position and field position. I just think we've got to be a little bit more disciplined and just look after the ball a little bit better. And is that what the message will be in the changing room at half-time, or what else would you like to see from the boys in the second half? No, I think, look, if we can look after the ball, stop giving away daft penalties and get into their half, we're dangerous. But we're just giving them too many easy ins at the moment. Fab. Thanks for your time, Paul. Diolch. Thanks. Yeah. Charlie Thomas. Trial yn cael y 50-22 eto. Mae'r bel nôl gyda Steffan Jack Jones. Wel, gallu ti weid oedd wedi trial yna, gallu ti weid bod e'n lwcus. Sawl ffordd o edrych yno fe, ond mae wedi gweithio mas yn arbennig i masio'r y Scarlets. Fi'n siŵr bydde fe'n gweud na'n gwmwys beth oedd e'n treul wneud, so dwi'n mynd a'i air. Lain y Gweilch fydd i. Finley Thomas, pwy fydd i darged e. O, Scarlets just wedi cael llaw i hwnna. Credu bod ni wedi mynd mlaen. Os na fantes. Na, Gweilch dal ar bel. Wedi gweld y Scarlets yn dod i bach o bwysau ar y Gweilch yn yr ardal yma. Wood yn penderfynu cicio i hun y tro yma, ond am mynd i fwmso i fyd. A Scarlets sydd â hi. Griffith. Gŵr o Western Supermare. Gweilch di dwy'n y bel. Bach o gwmpa mas, a sgrym y Scarlets fydd i. Nhw wedi gweithio, maen nhw wedi ffindo i ffordd rhyw ffôn ei gilydd nôl mewn i'r gêm yma. Ie, yr un sicr fi'n credu bod nhw wedi rhoi bach mwy o bwysau ar y Gweilch. Ni'n gweld mae llinell y Gweilch wedi bod yn wych yn y hanner ma, ni'n gweld nhw'n rhoi bach o bwysau ar eu llinell nhw a wneud bach o cawlach o llinell y Gweilch a wedyn mae'r sgarmes na hefyd, maen nhw'n rhoi pwysau arna a mae hwnna wedyn yn neud y gic yn anodd iawn i'r mewnwr, felly na, fi'n credu mae'r Scarlets yn bendant yn bod mwy gystadleuol nawr a na'n gwmwys beth sy'n eisiau os maen nhw'n moyn gael rhywbeth mas o'r gêm yma. Ie. Gystadleuol yn y sgrym. Ni'n gael fforwol mas na. Yn gêm agored hefyd. Y cic rydd yw hon. Sgrym arall. Pwy sy'n neud y penderfyniad? Ie, fi'n credu bydden ni'n mynd am sgrym arall i fi. Ti'n clymu am ddiffyn mewn wedyn, ti, ti'n gwybod? Ie, yn sicr, a fi'n teimlo felly bod y Scarlets, wel, yn bendant o fan hyn, maen nhw'n edrych fel bod nhw'n cael y gorchafiaeth yn y sgrym, a mi'n siŵr bod nhw'n teimlo na hefyd, felly fi'n gwybod, taw dim ond metr a hanner maen nhw'n gallu'r mynd, ond falle gallen nhw gael rhyw fath o gic-osb o hwn, a gobeithio tra mynd am y cornel, a tra falle adeiladu o hwnna. Sgrym i'r Scarlets. Mae hwnna'n... Syth i'r cornel, fi'n siŵr. Mae hwnna'n gic-osb, ie, nawr. Cic rydd, sgrym arall.
Cic gos, tactegau'n gweithio'r Scarlets, y penderfynu'r cywir i fynd am yr ail sgrym. Ie, yn sicr. Gyda sgrym a llinell da, chi lle'r ennill gemau, a os mae Scarlets nawr yn dwben a gael y llinell ma'n lan a ennill y bel yn lan, achos mae wedi bod yn falle, bod y sgrym wedi bod yn mynd yn dda, mae'r llinell wedi bod yn gwendid i nhw'n anffodus, ond mi'n siŵr nawr yn ei weld nhw'n trel jyst mynd am y blaen towards gael y bel gynta a trel adladu o hwnna. Jobyn cynta, ennill y bel. Will Evans yn neud hynny. Scarlets nawr yn edrych am hyrddiad bach. Momentum yn beth odd mewn rygbi, a mae'r Scarlets y fe ar hyn o bryd. Ond ble mae'r bel? Odi'r Gweilch wedi llwyddo dal hwnna lan. Oliver Jones yn neud gwaith da. Mae hwnna wedi cyrraedd y llawr. Ond, mae'n gic gosb i'r Gweilch. Kyle Harris oedd hwnna yn dathlu ar waelod y pentwr. O'n i'n meddwl falle bod hi'n Scarmes a bod hi jyst wedi cyrraedd y llawr, a rhaid i neb symud, ond mae'n amlwg bod y dyfarnwr wedi gweld rhywbeth arall. Dyna'r bel. Welwn ni fflach ohoni. Sa'i quite yn siŵr beth nath y dyfarnwr pigo lan ar fyna. Ceri falle i fe dynion y Scarlets oedd hi ar ei drad nhw, fi'n ceri falle yn tryl atal y Gweilch i fynd am y bel. Ond o'n i'n meddwl oedd y Scarlets i wneud yn wych fyna i gael y Scarmes ymwydol yn mynd, a i fod yn allan onest i chi, fi'n credu bydden ni wedi meddwl falle byddwn wedi cael cais o hwnna, ond yn ffodus iawn y Gweilch, maen nhw wedi cael kick-osp, a nawr mae eisiau nhw tra gael troi'r momentum rownd nôl ar ei ochr nhw. Bach o feddiant sy'n eisiau ar y Gweilch. Cymryd i amser. Lain yn arbennig o dda. Canol ca, Oliver Jones yn cario. Odi'r cymorth yn cyrraedd fe'n amser, odi ma fe. Scarlets yn cwyno. Charlie Thomas yn dod â Llywelyn Hawks mewn. Ond dwi'n i fel. Odi maen nhw wedi. Steffan Jack Jones, y bel na mas. Cian Jones, mewn o'r o Gastell Newydd Emlyn. Nôl yn y symudiad, pas hyfryd. O, mae hwnna'n gallu bod yn dangerous, y bel sy'n bwngso. Steffan Evans, nôl ar ôl anaf. Swmpar o dacl gan Kyle Harris. Wythwr y Gweilch. Captain y Scarlets, Harry Thomas. Bel yn seithi mas. Will Plessy yn ymateb. Gwaith da gan Brychan Wood, a fe'n cael ei daclo yn yr awyr fyna. Scarlets yn trial cyflymyd i trial cael y bel yn llydan. Oedd hi'n tacl dda. Mae hwnna'n tacl nerthol. Gyda'r wythwr yn erbyn y maswr. Un enillwr oedd fyna. O Max Page yn amlwcus len o y mewnwr yn mynd lan am y bel, a Max Page yn ei bwrw ge, ond na, yn ffodus oedd yn yr awyr, oedd eisiau bach mwy o pwyll arno gadl y mewnwr, gael ei dradu ar y llawr cyn bwrw fe, ond cyfle arall nawr i'r Gweilch i gael ei Scarmes ymwydol nhw i fynd. Mae mewnwr ar blaen y llinell, so sa'n credu bod nhw'n mynd i ddreifo hwn. O, symudiad wedi baratoi. Ond maen nhw dros yr ystlys. Gweld beth o'n nhw'n trial wneud fyna. Yn meddwl falle byddai gwagle bach yn agor lan. Ond Scarlets i amddiffyn hwnna, yn eitha da i fod yn hollol onest. Ie, chi'n gweld pam wedi Gweilch yn troi mynd lawr na, nhw wedi cael bach o llwyddiant lawr na gyda'r cais cynta, ond yr wythwr yn y blaen yn darllen yr symudiad yn wych chwarae teg iddo, a yn neud y dacl a nawr ennill y bel nôl i'w dîmau. Ie, yn bell waith, gyda linki mewn i'r lain. Ond a Scarlets wedi colli lain nhw unwaith yn ragor. Finn Evans yn dwy'n y ber. Gôl o gorau gwyr Abertawe. O glwb yr Athletic yng Nghastell Nedd. A dyma'r hyrddiad yn dod. Oliver Jones ar bel yn ei ddwylo fe. O, mae fe'n gallu mynd yr holl ffordd yn ddim neu fi gyffwr fe. O, na, mae Chwiban di mynd. Cam sefyll oedd y Gweilch trwy'n a fe'n gweud bod y Scarmes wedi datgymalu a wedi ail ddechrau. Beth o'n i'n dadle am yr ail gais. Ceri bod y Gweilch yn dda anlwcus yn hyn, dwi'n meddwl bod e'n dal yn rhan o'r un Scarmes. Fi'n cytuno'r y tîm yna, mae'r Chwiban am hanner amser wedi mynd
dyna'r digwyddiad ola. Cais, falle oedd e ddim. Ond mae'r Gweilch ar y blaen, ar hanner amser. Y sgôr ar yr egwyl, y Scarlets dan 19-5, y Gweilch dan 19-10 yw i. A lawr â ni at Heledd. Yeah, mae captain y Gweilch, Evan Hill, yn cadw cwmni fi rwan. Evan, how disappointing is it to not score that third try just before the break there? I know it would have been great to have a score there then. You know, we would have been up by quite a lot in the second half and been a good start for us, but you know, we've got to keep grafting now and big second half. What do you think will be said in the changing room from Paul James and his team? I think we've spoiled a few chances. I think we just need to improve our efficiency. You know, just score these tries and hopefully we'll be in the win by now. Let's see, thank you, diolch Evan. Stori'r hanner yn Llanamddyfri. Gweilch yn reoli yn gynnar iawn. Cais yn dod i Seb Rodriguez Davies. Ail gais yn dod. Un o foes y reng blaen Cian Hyer. A wedyn y Scarlets yn taro'r ôl. Will Plessy yn taro'r bel lawr. Dadlwytho i Luke Tucker. Blaenwyr i gyd wedi croesi yn y gêm yma. 2 gais yn erbyn 1 i'r Gweilch. A'r Scarlets 5, y Gweilch 10 yw i ar yr egwyl. Noswaith dda i chi gyd. Banc yr eglwys mae'r gêm yma. Darbi gorllewinol Ifan Phillips wrth yn ochr i. Mae'r rhain wastad yn gemau da i wylio, i waren. Ty fel ti'n edrych yn o ddi, maen nhw'n gêm agos, a mae hon yn gêm agos yno. Oedden sicr fel nes i weid ar cychwyn y gêm. Cwr gêm eich chi moyn bod yn rhan o, enwedig os chi'n wario gyda Scarlets neu'r Gweilch, cwr gêm chi moyn bod yn rhan o waren erbyn eich gili a cwr darbi mwyaf rili yng Nghymru. Felly, na, mae o hyd yn gêm gyda digon o gyffro a ni wedi gweld na hyn os mae unrhyw waniaeth. Y Gweilch yn sicr dechreuodd orau yn hon, Ifan, ti'n modd o'n nhw'n reoli bob agwedd oedd y Scarlets ffili do mas o'i hanner nhw ar un adeg. Yn sicr, fi'n credu falle, ni'n gweld y cais fan hyn, ni'n mynd i sôn, mae llinell y Gweilch wedi bod yn wych hanner mae Scarmes ymidol nhw wedi bod yn gret ar y teg nhw. Falle allech chi weid bod y prop pentyn tu blaen, a fi'n siŵr falle os bydde hwnna os bydde dyfarnwr camera teledu gyda ni, fi'n credu falle bydde wedi pigo lan ar hwnna, ond na'n ffodus iawn i'r Gweilch oedd e'n cais, a fi'n teimlo fel maen nhw wedi rheoli rhan fwyaf o'r hanner a enwedig ar ardaloedd na o'r chwarae llinell a'r llinell a'r Scarmes ymidol, maen nhw wedi rheoli fe a maen nhw wedi cael y ceisiau o ni. Mae'r lein y Scarlets wedi bod ar chwal yn nhw. Dewch i ni gael pip ar ail gais y Gweilch Cian Hyer oedd hwnna. Nath e dwyllo pawb yn hyn, Ifan? Do, yn syth o'r llinell, fi'n cael cwr trydydd cymal o'r llinell. Y Gweilch yn dod rown y cornel a cobe mae'r Gweilch yn mynd pan maen nhw mewn i'r 2 rhigen, maen nhw mewn i'r gêm pwer nhw, sef cadw pethau'n dyn, ond wedyn y prop pentyn yn mwy effro na unrhyw un jyst yn pigo'r bel lan a yn anffodus i'r Scarlets oedd yr amddiffynwyr yn cysgu a oedd dim byd oedd mas mewn o'r llenau hwnna. Ti'n modd, mae ryc da ti myna nawr, ti'n modd ti'n dod i pilar ar un ochr, pilar ochr arall, ond wyt ti'n cael rhywun tu ôl y ryc neu hefyd yn amddiffyn neu fel ei ti'n neud i, agos ti'n hyfforddi nawr wrth gwrs? So, os mae da chi rhywun sy'n crwt sy'n taclo, chi'n gobeithio falle bydde fe y gynta'n yn lle delfrydol, mae fe lle codi lan a falle nôl ar ei drad a wneud bach o smonach o bethau. Ond mae rhaid chi fod yn effro fel y pillars na, mae rhaid chi fod lle bod bach yn dynach yn wedig pan chi yn amddiffyn mor agos i llinell eich hunain. Mae rhaid chi fod yn effro gyda unrhyw un yn pigo'r bel lan. Felly, yn anffodus, y job yna falle'r dyn sy'n taclo ar y ddoi pillar i gwylio bod neb yn dod trwy fyna. Amddiffyn y sianel yna. Oedd angen rhywbeth i ddigwydd ar y Scarlets a mi nath dod nhw bach o bwysau ar y Gweilch ac ar Charlie Thomas. Ni'n gweld yr wythwr fan hyn. Rhys yn taro'r bel lawr. A war y teg iddo, nath e'n wych fan hyn i ail gafel yn y bel. Ni'n gweld e'n mae hwnna'n anodd iawn, mae bounce y bel rygbi lle fo'n anodd. A nath e'n wych i gael y dadlwytho'r bel na. Oedd y prop yn rydd wrth i ochr a fi'n
fi'n siŵr pam eith nôl gytre byw na'n 50 metr mas. Ie, wel, na'r ceisiau ni wedi cael, gallen ni wedi cael un cais arall, ni'n sôn am y cais cynta, oedd na fel truck and trailer yna, welwn ni fel gwplodd yr hanner, cyfle arall oedd ti'n mwyn? Ie, oedd cyfle arall i Gweilch i gael cais. Fyna, o'n i'n meddwl oedd y Scarlets yn wych yn amddiffyn y blana, achos gath y Gweilch llwyddiant i fynd lawr y blana i gael y cais cynta, so y peth synwyrol i wneud i fynd nôl lawr na, ond pob clod i'r Scarlets nath nhw amddiffyn yn dda. Ie. Wel, ail gêm yw hon i'r Gweilch, o fewn rhyw 4 diwrnod, gaethon nhw pwynt bonus yn erbyn y Rygbi Gogledd Cymru ar y penwythnos, a mae angen un arall i sicrhau y gyngrair i nhw. Ond mae yna gêm arall bwysig yn digwydd hyn o a heledd sydd ar diweddara. Ia, mae Caerdydd yn wynebu y 30 ar hyn o bryd. Y sgôr ar y record i Caerdydd 15, y 12. 2 gais yr un, a'r unig sgôr sy'n gwahanu'r ddau dîm ydy troed y maswr Harry Wild. Mae'n nath o gicio cic gos, felly Caerdydd yn arwain ar y regwyl o 15 i 12. Mae hwnna yn gêm y ddi-stop. Dewch ni weld sut mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd, felly y tabl byw. Gweilch dan 19 efo 33 o bwyntiau gan bo nhw ar y blaen fan hyn yn Llanymddyfri, a Caerdydd dal yn dyn ar eu sofla nhw hefyd ar y blaen yn 30, 27 o bwyntiau y ddau dîm yn brwydro am fuddugoliaeth bwynt bonus. Nod Caerdydd wedi cyrraedd 28 wrth gwrs efo'r 4 cais na, ond 2 gais ar hyn o bryd. Beth arall dyn ni ar eich cyfer chi ar S4C, rygbi pawb yr ucha bwyntiau, sylwebeth Saesneg i gael fyna os chi moyn o syfwri am hanner awr wedi 10. Rygbi pawb stwnsh, dydd Gwener am 20 munud i 6. Rygbi pawb byw, y Gweilch yn erbyn Caerdydd nos Fercher nesa am 20 munud wedi 7 ar clic, ar Facebook, ar YouTube. Jonathan o Safori am 9 ar S4C, Clwb Rygbi Byw, Caerdydd yn erbyn Benetton, dydd Sadwrn am 5. Clwb Rygbi Byw, Leinster yn erbyn y 30, nos Sadwrn am hanner awr wedi 7. A Clwb Rygbi y Scarlets yn erbyn Caeredin, dydd Sul am 5 munud i 4. I ail byw y gêm na o'r dydd Sadwrn. Ifan, dydyn ni gael sgwrs am beth sy'n digwydd yn Rygbi Cymru, falle digon i siarad am, ond cyn i ni drafod ni, pwy ti'n hyfforddi ar hyn o bryd? Yn ffordd i Crymych ar hyn o bryd. Dydyn ni, oedd rhaid i gael hwnna mewn. Falle gai baint am ddim lawr yn Crymych nawr. Ond beth am Rygbi Cymru? Mae yn anibendod llwyr ar hyn o bryd, ydw i? Ie, oeddi'n sicr. Mae'n anibendod llwyr a mae'n amser tha bregus a mae'n amser bregus iawn i'r chwaraewyr, achos mae pethau, mae dyfodol nhw yn ansicr, a dyw e ddim yn rwydd os chi'n mynd mas na, chi moyn neud jobyn da ar y ca, ond anffodus os mae pethau oddi ar y ca ddim yn gret, mae'n anodd iawn i canolbwyntio a neud jobyn chi ar y ca, felly dyw'r undeb ddim yn helpu unan, achos maen nhw moyn ar diwedd o dydd y chwaraewyr mae perfformio'n dda ar y ca, ond os o'n nhw'n sort o pethau mas oddi ar y ca, wel, chi ffili disgwyl i'r chwaraewyr yma mas na, roi 100% a roi cyff nhw ar y lein, a heb gwybod beth yw dyfodol nhw. So, ie, mae rhaid nhw sort o rhywbeth mas. Mae fel sy'n frwydr gyson ydw i, rhwng yr undeb, rhwng yr Ranbarthol, rhwng y clybiau a'r undeb. Ys dim undod o gwbl dyn ni ar hyn o bryd, oes e? Ie, na'r peth. Mae rhaid chi gael ffydd fel chwaraewyr, mae rhaid chi gael ffydd yn eich Ranbarth chi, mae rhaid chi gael ffydd yn eich undeb chi, mae rhaid chi gael ffydd ar draws y llinell i gyd, a os sim hwnna na, mae fe'n anodd iawn i gredu be mae unrhyw un yn gweud, a'n anffodus ar hyn o bryd sim y ffydd na, a mae'n anodd iawn i'r chwaraewyr, a fi'n gwybod bod y chwaraewyr gyd mewn sefyllfa eitha bregus a y bregus ar hyn o bryd, a dyw e ddim yn sefyllfa neis iawn i fod. Ie, mae'n odd, mae popeth yn negyddol yn dod mas yn y wasg ar y bryd, sim lot o bethau positif. Maen nhw'n gweud, o faint o'r chwaraewyr yn Gwladol sy'n cael ei rhai o garfan Cymru, wel dim un, ond mae lot wedi yn ôl wedyn i'r Eidal a'r Alban, maen nhw'n cael ei rhai i gael gêm. Mae pawb yn, fel sy'n nhw'n jwmpo ar hwn i gyd, ydyn nhw i gael unrhyw gyfle i gael pop ar yr undeb. Dyw i just ddim yn neis ar hyn o bryd. Na, sicr, mae Rygbi Cymru mewn lle
eitha sal ar hyn o bryd, felly gobeithio wneud pethau gwella yn yr wythnosau nesaf. Wel, fi'n siŵr dyna beth bydd Harry Thomas yn gweud. Mae fe moyn I bethau wella i'r Scarlets yn yr ail hanner, Helen. Yndi, dwi'n siŵr. Harry, how does your team go and win this game now? Because it's very close. Yeah, I think we need to get the set piece right and build phases. We haven't really put them under any pressure except once, so we nearly broke them. But I think we just need to keep going hard on them. Well then, keep going. I'll let you go. Diolch. Keep going harder them. Ond wedi e set piece I fan yma'n hollol gywir yma. Mae rhaid I ni gael hwnna'n iawn. Ie, chi fili creu lot o momentum a creu lot o gymalau os o'ch chi'n cael yr ardaloedd gosod yn iawn. A'n anffodus mae'r ardaloedd gosod ddim di bod yn digon glan i'r Scarlets ar hyn o bryd. Ail hanner wedi dechrau fan hyn ar banc yr eglwys. Gweilch ar y blaen o 10-5. Scarlets wedi ail ennill y meddiant. Maen nhw moyn dechrau'n dda. Luke Tucker yn cario nawr. Mewn I 2 ar hugen y Gweilch maen nhw'n mynd. Y mewnwr. Cian Jones yn cael ei ddal. Nôl mae hwnna wedi mynd. Ben Evans. O dyw moyn gwrth ymosod. Triamlin ar y tu fas. Torri nôl tu fewn. Bron a torri'r dacl. Ar y gŵr. O, ysgol Bryn Teg wedi bod yn amlwg unwaith yn rhagor. Clwb Tondi. Clwb JPR. A dyma'r Gweilch yn dod unwaith yn rhagor. Sam Matthews yn torri trwyo. Step o'r drod chwith. Dadlwytho hefyd. Cymorth yn cyrraedd. Kyle Harris ar ei ysgol e. Fel mae Matthews nôl ar ei drad, so I gwaith yn siŵr. Mae Matthews a Ben Evans wedi bod yn amlwg iawn yn y ddoi yn y gêm ar yn y bryd. Mae'r ddoi na'n bennad I sefyll mall i'r Gweilch. Dyma Harris yn adeiladu. Cymalau maen nhw'n mynd trwyddo. Charlie Thomas, mae fe yn dwlu ar y ddymyn. Ond dyw e'n dal ar arna. Harry Thomas, captain y Scarlets, y moyn kick-off, maen nhw ddim yn cael un. Llywelyn Hawks nawr yn cario ar asgellwr mewn yn gweithio'n galed. Ie, mae eisiau bach o pwyll fan hyn ar y Gweilch. Maen nhw wedi bod yn y safle yma. Cair. Ie, mae wedi croesi unwaith. Cair yn cario'n gryf. Ie, bach o pwyll eisiau fan hyn ar y Gweilch. So nhw'n moyn gorfodi dim byd, jyst mynd trwy'r cymalau, gorfodi'r Scarlets I amddiffyn nhw a so chi'n gwybod falle gen nhw kick-off bo ni. Tacl dda gan Harry Thomas ar Oliver Jones. Mae'r Gweilch yng nghysgod pist y Scarlets, y bas yna fflat. Yn codi, edrych am ail gais mae Rodriguez Davies. Y bel mas. Yn agor I roed mas yn llydan I Ben Evans. Yr cais yn dod trydydd un i'r Gweilch. Ac yn dod i'r asgellwr. Yr asgellwr sydd wedi bod hynod amlwg. Ie, wad o teg i'r Gweilch. Wna'n meddwl nhw'n mynd trwy'r cymalau yn dda. Wna'n nhw'n dangos bach o pwyll I gyd yn dechrau fan hyn. Gyda Matthews. Matthews wedi bod amlwg iawn trwy gydol y gêm. Fe a'r gŵr sydd wedi sgor o'r cais Ben Evans. O'n i'n gweld y Gweilch jyst mynd trwy'r cymalau fan hyn. Jyst bach o pwyll, bach o amynedd. Falle rhywbeth nhw wedi colli yn yr hanner cynta na. Ond wedyn fan hyn, yr olwyr yn galw y bel a Ben Matthews yn sgorio cais rhwydd iawn a allwch chi am mae fe sydd I fe nath dechrau'r gais gyda yn rhedeg allan o'i 2 hugen gyda'i gyflymdrag yn lawr yr ochr dywyll fa. Felly Ben Evans yn hollol heddiannol o'r cais. Ie, yn amlwg unwaith yn rhagor. Blwyddyn 11, 16 mlwydd o, dyw e. Trosiad. Ddim yn llwyddiannus. Dim un wedi llwyddo heno i'r naill dîm a'r llall. Ond y Gweilch fydd a pisa ar ffordd maen nhw wedi dechrau yr ail hanner. 3 chais yn erbyn 1, 15-5 nhw ar y blaen. Seb Rodriguez Davies yn cael bach o driniaeth, ond mae fe'n holliach nôl ar ei drad, a dyna fe'n mynd. Yn penwys glas yna. Steffan Jack Jones, ail ddechrau. Gweilch yn cymryd hwnna yn ddi-draffeth, ond mae hwnna'n seithi mas. McDonald yw hwn. Will Plessy, rhywun gallu dadlwytho. Mae'r llun yn lan, ond mae'r cais yn mynd I sefyll.
A fi'n deall yn gwmwys pam. Fi'n credu taw Darren Randall sy'n dath I liman e lan, dath I lawr, a mae fe wedi gweud na, oedd I drod ddim drosto. Cais i'r Scarlets. O'n i'n meddwl nath Ben Evans yn wych hwnna i daclog e, ond o'n i'n meddwl y Gweilch yn dda fan hyn, I dal ar ail dechrau'n lan. Ond yn anffodus yn gollon o bel. O'n i'n meddwl Ben Evans yn wych fan hyn I daclog e, ond oedd hwnna yna? Dyna neis I gallu gweld hwnna unwaith to. Wel, bydd ni'n gallu. Oedd y bel di mynd, fi'n credu bod wedi cael y penderfyniad yn gywir. I ail penderfyniad i'n cywir I cadw'r fflag na lawr. Ond na, pob clod i'r Scarlets yn taro nôl, ond yn anffodus i'r Gweilch. Fi'n siŵr bod y ddoi fforddwr y Gweilch yn dreifo lan y wal, con gwmwys beth o'ch chi moyn. Chi moyn, ar ôl sgôr y cais, chi moyn cael daliad glân a mynd nôl mewn I hanner Scarlets, ond yn anffodus yn ffili gael yr allanfan yn lan, a'r Scarlets yn gael cais o honni. Trosiad arall wedi I fethu. Neb di llwyddo cicio. Pwy mor allweddol bydd hwnna. Ond y cais yna I Matthew Williams. Yn credu o dim dadle yn y pen draw am y penderfyniad. Nhw wedi cael e'n gywir. Oedd y lliman hanner ffordd lan oedd hi. Charlie Thomas o dan hon. Oedd wedi colli gafel arni. Oedd wedi mynd mlaen. Odi mai. Eiliadau bach. Moment fel la. Yn holl bwysig. Chi'n teimlo falle gall Gweilch y dechreuad perffaith i'r hanner ma. Chi'n teimlo falle bod momentum yn dechrau mynd ar ochr y Scarlets na. Mae pethau yn dechrau mynd o le i'r Gweilch. Yn anffodus y maswr yn ffili gael gafel ar y bel. Falle oedd un llygad ar ymwneud oedd yn brysgamu lan y ca. Ond y sgrym nawr ar y hanner ffordd i'r Scarlets. Sgrym y Scarlets yw I. Edrych yn sefydlog yn blatfform da i'r olwyr. Cian Jones, Steffan Jack Jones, Page. Mynd ar y tu fas, mae'n mynd trial neu. Creu bach o le I Evans. Evans yn penderfynu cario. Amddiffyn da gan y Gweilch, a maen nhw wedi dwyni. Just yn cael ei dynnu lawr, mae Jack Hoskins. Ysgol olchfa I we. Un arall o blwyddyn 11. Glover Uplands yn Abertawe. Gwrth ymosod nawr mae'r Scarlets yn moyn neud. Griffith yn cario. Tackle dda gan Finley Thomas. Max Page. Wedes Difan yn yr hanner cynta ti lliw ar y gormod o rygbi. Oeddi'r Scarlets yn neud ni. Fi'n teimlo falle bod nhw, bod nhw'n chaso'r gêm, mae hen digon amser. Fi'n credu mae rhaid nhw waren yr ardaloedd cywir. A cole mae'r maswyr a'r mewnwyr yn neud y penderfyniad cywir I gico lawr y ca a gobeithio waren hanner y Gweilch. Lewis Edwards ar gic oedd wedi gweld bwlch na. Mae'n adlamu yn garedig iddo fe. Keanu Evans nôl yn cymoni. Evans oedd wedi cael I. Oedd wedi mynd mlaen. Oedd wedi'r Scarlets yn cam sefyll. Yr ateb i'r cwestiwn yn y gyd yw Odin. Teimlo yn dod yn syth o'r... Teimlo falle bod y Scarlets yn bach yn rhyweddus I ymosod, ond yn teimlo falle bod nhw'n gwneud bach o'r camgymeriadau. Maen nhw'n gael sgrym yr can o ca. Lle eiraidd I falle roi cwbl o gymalau at ei gili, ond yn anffodus yn gollwn y bel a ddim yn rhoi unrhyw gymalau at ei gili, ond Gweilch yn rhoi pwysau arnyn nhw'n amddiffynol, ond mae rhaid i'r Scarlets I waren yr ardaloedd cywir y gêm os maen nhw'n moyn dod nôl mewn i'r gêm yma. Eilydd i'r Gweilch ar y cae, Ellis Lewis, gynt o ysgol gyfyn y Slyfera. Credu bod y dal I fod yna. Fe ymlaen yn lle Brychan Wood. Syni maen nhw wedi cael cic gosb y Gweilch. Dyna fe, Ellis Lewis. Gwr o Blaen Delice, Seven Sisters. Ti'n syni bod nhw wedi mynd am y cornel Ifan neu mynd am y pis? Mae gêm, mae'n gêm, mae rhaid nhw ennill. Ar un sicr, ond dwi'n teimlo bod y llinell wedi bod yn gryf iawn gyda'r Gweilch
yn ystod y gêm yma hyd yn hyn, a fi'n siŵr newn ni weld nhw nawr yn treul creu sgarmes ymudol arall a rhoi pwysau ar y Scarlets a gorfodi nhw amddiffyn nhw, achos mae sgarmes ymudol nhw wedi bod yn gryf iawn. Mae nhw'n cael lot o llwyddiant o fe yn ystod wythnosau, a mae wedi bod yr un peth yn y gêm yma heddi, a fi'n siŵr newn ni weld wneud y Scarlets yn dda i atal hwn. Wel, mlaen mae'r Gweilch dal i fynd, yn plymio drosto, mae na gais. Pwy sy'n codi ola? Dwi ddim cweit yn siŵr. Wel, efe Kyle Harris sy'n cael y canmoliaeth am y cais, dwi ddim yn siŵr. Dyna pwy mae'n camerau ni di pigo mas. Dewch i ni a gweld yr ail chwarae. Cais i'r Gweilch. Ie, o'n i'n cwestiwn ni os daw mynd i'r cornel oedd y peth cywir i wneud, ond nawr mae nhw wedi ateb y cwestiwn na i ni. Y Gweilch yn sefydlu'r sgarmes ymudol yn wych, a'n anffodus pan nhw'n cael y momentum fel la, mae'n anodd iawn i amddiffyn i'r Scarlets, nhw'n ffeili amddiffyn a mae'r Gweilch chwarae teg yn neud yn wych be maen nhw'n wneud trwy gydol y tymor a trwy gydol y gêm a hyd yn hyn yn neud y sgarmes ymudol yn un anodd iawn i atal. Ie, ar prop pen rydd dwi'n meddwl yw e, nid y gŵr yna. Y trosiad yn un llwyddiannus hefyd. Cais pwynt bonus i'r Gweilch oedd hwnna. Os ydyn nhw'n ennill y gêm yma, a sy'n mynd aros fel mae nawr, byd nhw yn Pencampwriaeth. Alex George yn sgori'r cais yna, yn gwisgo un, y gŵr o goleg Pen y Bont. Scarlets 10, y Gweilch 22. Gêm yn newid just fel na. Mae'r Gweilch wedi bod bach yn esgeilus gyda'r bel yn ei ddwylo, maen nhw wedi collw'r bel yn yr ardal y dacl na gormod o weithiau, a maen nhw'n rhoi'r cyfle na'r nôl i Scarlets. Ia'r Scarlets yn edrych i dar yn ôl fel maen nhw wedi wneud. Amddiffyn cadar Iestyn Cook. Un o foes coleg Llanymddyfri yn cael ei lorio. Dyma Keanu Evans. Ia'r bel yn ei ddwylo. Mae'r gêm yn agor reit lan. Steffan Jack Jones i Max Page. Fe'n cael ei dynnu lawr. Dyma nhw'n dod trwy Will Evans. Araf i symud. Cael ei cosbi. Seb Rodriguez Davies yn cael ei gosbi. Gabe MacDonald. Gwrthdrawiad eto yng nghanol tacl dda arall gan Finley Thomas. Owen Griffith. Cic gosbi o'r fantes. Nôl dewni os yw'r Scarlets yn cael dim. Jones i Evans. Claro mas dan ar dal y dacl. MacDonald, o dwi'n cadw i drad, o di ma fe ac yn torri trwyddo. Gweilch nawr o dan bwysau. Dwylo, Page. O, mlaen, nôl o Fraser Jones. Wel, nôl ni yn dod, dal yn chwarae mantes o dde. Rhaid i'r Scarlets nawr fynd am y cornel. Ie, mae'r ddoi cynolwr wedi bod yn amlwg iawn i'r Scarlets. Page yn enwedig a hefyd MacDonald. Fi'n teimlo fel bod nhw wedi rhoi y Scarlets ar drod lan yn wych. Ond yn ffodus mynd. O, Fraser just yn ffeili gael y bas i ffwrdd. Ond cyfle arall nawr i'r Scarlets i fynd am y gornel a treol rhoi pwysau ar y Gweilch. Mi'n siŵr newn ni ddim gweld y bel ma'n mynd yn rhy bell o'r pac. A fydd y Gweilch yn cystadlu, dyna yw'r cwestiwn. Dyn nhw ddim wedi yn yr ardal yma, ond bob tro maen nhw wedi cystadlu. Maen nhw wedi dwy'n pel y Scarlets. Ie, mae'n disgwyl fel nhw'n aros lawr, maen nhw gyd yn gwynebu'r llinell. Maen nhw gyd gyda dwylo ar ei bylyngluniau, a maen nhw moyn i'r... Y lein wedi gweithio i'r Scarlets. Mae ar lawr nawr. Fe rai cael y bel na'n ôl. O, oedd y bel na ar lawr. Fi'n meddwl ydi ar gael. Ond y dyfarnwr yn anghytuno. Ellis Bolden. Scrum yw i'r Gweilch. Dihangfa iddyn nhw. Ond cyfle arall i'r Scarlets wedi mynd. Ie, na un o'r manteision o cadw'ch blaenwyr chi lawr a ddim mynd lan yn y bel. Chi'n lle cadw pob un lawr a wrth bod y dyn yn neidiwr yn twtio'r llawr, chi'n cael eich blaenwyr chi gyd yn bwrw fe'r un pryd. Mae'n anodd iawn i adeiladu'r sgarmes ymudol na pan mae da chi 3 neu 4 dyn yn bwrw fe'r un pryd a gyda bach o angerdd i bwrw fe am nôl.
Gwaith da gan y captain Evan Hill yna. Os oedd yn gyfreithlon, dwi ddim cweit yn siŵr. Pwysau ar y sgrym. Ond kick-off yn erbyn y Scarlets. Ongl Iestyn Cook, dwi'n meddwl, yn cael ei gosbi. You were fine. I fan ei atgoffa ti bod ti'n dewis seren y gêm rygbi pawb heno. Newn ni drafod rown rhyw sort of 60 munud, a wedyn newn ni gyhoeddi rown rhyw 65. Dyn ni weld y sgrym neto. Oedd yn edrych eitha da I fi, ond ys ongl ar ochr y dyfarnwr. O'n i ffili gweld y ochr gyda'r ongl welon ni fyna, ond yn teimlo bod y sgrym wedi bod yn gryf iawn gyda'r Scarlets. A falle yna un o bethau gwendider Gweilch sydd wedi bod heddi, yw'r sgrym. Ongl hyfryd gan Sam Matthews, dwylo da gan Oliver Jones. Mae Sam Matthews di edrych yn... Mae Sam Matthews di edrych yn bryglis iawn trwy gydol gêm. Mae'n grwtyn bach eitha byr, ond mae'n un eitha stoci. Mae'n rhywun chi bach o Kieran Williams sy'n ware gyda'r Gweilch nawr sydd wedi cael ei ddewis yn garfan Cymru. Mae'n anodd iawn i atal, ond yn anffodus i'r Gweilch i gyd ganolwr, jyst bach yn rhy awyddus a mynd yn tyflan y gic. Ie, ond oedd Mantes yn cael ei chwarae. Felly mae werth trial rhywbeth wedyn. Chwarae rydd. Pam lai. Charlie Thomas yw hwnna. Ie, un o'r gwerth gwylios ni. Charlie Thomas a Harry Thomas. Mae newid yn digwydd i'r Scarlets. Rhif 20. Jack Delaney yn dod ar i'r cae. Ne bydd e'n mynd mewn i'r reng ôl yn rwle. Pwy sydd wedi gadael? Ca ddim gweithio chi. Ne ydy'r Scarlets yn ffansi cael 16 ar y cae? Ti ddim yn disgwyl fel bod rhywun wedi mynd off. Y Scarlets yn gystadlu yn y lain. Nhw'n dwy yn y bêl. Keanu Evans. Delaney syth mewn iddi. Steffan Jack Jones. Bas hir. Hwna'n helpu neb. Owen Griffith. Delaney yn cael ei lorio. Deian Gwyn sydd wedi gadael, a felly gweld e'n cerdded tu ôl y pus nawr. Cwato oedd e yn y tywyllwch yn Llanymddyfri. Ar eilydd Ellis Lewis. Hwna'n gic dda hefyd. Bron a cael 50-22 arall. Fraser Jones ar gic na, spiral bach lan. Edwards yn casglu. Yn roedd i Charlie Thomas. Charlie Thomas yn moyn chwarae. Bas tu ôl tymach. Oliver Jones. Yn ail reng Finn Evans. Fe'n cario Charlie Thomas. Dymu bach arall. Ar gyfartaledd yn taflu byti 7 bob gym. Matthews bwydo Hoskins, maen nhw'n gyfuniad da yn y canol, ond Gweilch yn cael ei cosbi. Eisiau'r Scarlets i fynd a'n sydyn, ond maen nhw'n ffili cael y bêl, achos mae Kean Jones i mewnwr nhw ar lawr. A'r bêl nawr i yr eilydd Fraser Jones, cefnwr mae'n ware yn maswr yw e, a mynd am y cornel bydd e'n neud. I don't need running commentary of decisions, yeah? Allow me to referee. I don't tell you how to play. Please don't tell me how to referee, yeah? Ellis Polden yn siarad gyda captain y Scarlets, Harry Thomas. Rhwystredigaeth yn amlwg, wrth gwrs. Pam ti'n colli, ti'n dieddol agor dy geg bach yn fwy na sef pam ti'n ennill i fan. Ydy, sy'n mynd bach, felly treol gael y dyfarnwr ar ei ochr unan, ochr Scarlets, ond yna mae cyfle yna'r Fraser Jones di roi Scarlets mewn lle da i treol ymosod a gael rhywbeth mas o'r ardal ma o'r canner. Un cais bach arall, byddai'n agos wedyn. 17 o funudau ar ôl. Taflu yna digon syth, oedd. Dyma nhw'n dod, MacDonald, fe'n taflu dymu. Meddwl am ddadlwytho. Jones,
Fraser Jones mas yn llydan i fyd y bel di cyrraedd Griffith. Fe'n cyrraedd y llawr. Cian Jones brwydro amdani. O, pigona lan a dda, nath Max Page. Page, gweld bwlch bach. Eisiau pel gyflym. Gweilch yn cystadlu. A mae Harry Thomas un ffordd mae fe'n gwybod. Mlaen. Y pel yno. Delaney, pas tu ôl. Steffan Jack Jones, edrych am fwlch. Hwna ddim yn ymddangos. Page, nôl yn y symudiad. Mynd trwy'r cymalau, mae Scarlets yn neud. Bron am y tro cynta. Keanu Evans eisiau cymorth yn o fe. Yn cyrraedd. Tucker yn dod. Ond Plesi yn cael y bel. Fe ar lawr. Gweilch yn brwydro ym mhob ardal o'r gêm yma. Harris yr wythwr oedd yna'n gryf dros y bel. Page unwaith yn ragor. Pas i McDonald. Dwylo da i Fraser Jones edrych am sisiwn o'n nhw'n wneud. Ond y bel yn cyrraedd Jack Hoskins. Oedd e'n disgwyl fel wedd Scarlets yn adeiladu'n dda fyna. O'n nhw'n mynd trwy'r cymalau, gorfodi Gweilch i daclo nhw. Dwi'n meddwl bod Page bod yn wych mae eddi. Yn ffodus. Chi'n gweld y syniad oedd gyda Fraser Jones, ond yn ffodus yn gollon nhw bel yn y pen draw. Oedd hwnna'n gyfle i raidd i'r Scarlets i gael unan nôl yn y gêm yma. A ni'n clywed tyma bach o be maen nhw'n gweud, ond ni ddim yn clywed y sgwrs yn glir iawn. Which blue scrum go? This guy here as well, yeah? Okay, yeah, just come here. Mae rhywun gweithio, felly mae tackle oddi ar y bel o dde. Jack Delaney yw 20. Ni wedi colli'r coms tyma bach. Is the kick in the back. Okay. Mae'n garden felen. Dim drwg deimlad. Mo be ddigwyddodd, ond mae Jack Delaney newydd o'r ar y ca ma fe, ond mae fe'n gadael. He's committed, so it's not a late hit. Mae sylwes i ar ddim fi. Welys ti rhywbeth pan mae'n yn y chwarae byw, Ifan? O na, i fod yn allan onest i chi, rhywun i'n meddwl mae gweld chwaraewr Gweilch yn taclo y chwaraewr Scarlets off y bel nes i, ond nes i ddim quite gweld Carmi Llyged ar rhif 20 nawr. Dyna 20. Mae mewn, claro ardal y dacl mas. Mae'n siŵr rhywbeth i digwydd ar ôl ni. Mae rhywbeth yn digwydd ar lawr. Mae'n disgwyl bod Harry Thomas mewn hefyd. Mewn claro mas yn ardal y dacl. Wel, dim byd lot fan'na ni'n gallu gweld oedd yn heiddi carden felen, ond mae'r dyfarnwyr Llyged cras nhw yn gallu pigo pethach mas. Lain yn effeithiol unwaith yn ragor ar Gweilch ar rythr arall. Pwynt bonus gyda nhw ar hyn o bryd, 4 cais. A dyma nhw ar rythr arall o'r Scarmes symudol. Oliver Jones sydd ar bel ar y gwt y tro yma. Mae'n anwych gyda Gweilch pob clod nhw. Dechrau ar hanner ffordd a mynd lan yn agos iawn i 2-20. Matthews yng nghanol ca. Now, thank you, good work. Charlie Thomas yn gwybod sy'n rhaid i nhw ar y gormodd o rygbi nawr, ond mae hwnna syth dros yr yslys. Mae ddim yn poeni un o'r modol. Mae Charlie Thomas, mae fe'n bell waith. Mae reit yn y gêm, mae fe'n drifto mas a mewn a nôl mewn. Ond mae fe'n effeithiol ar bel yn ei ddwylo. Mae wedi lliwio'r Gweilch yn arbennig. Nid yn unig heno, ond rwy gydol o tymor. Fel blaenwr mae hwnna'n alach i lan o alach i. Chi wneud gwaith caled o'r Scarmes symudol. Dreifo lan o hanner ffordd lan i'r 2-20 a chi'n rhoi ar olwyr a
A maen nhw'n rhoi'r bel yn syth nôl i'r Scarlets. Ni bod Harry Thomas arno. A mae Will Thomas arno yn gwisgo 22 i'r Scarlets hefyd. Llwyddo ennill hwnna, just about. Gyfo Iestyn Wood arno hefyd, ond Will Evans yw hwn. Trwodd mae fe mewn. Will Plessy yn cario. Syth lan y canol. Mae'r Gweilch dal yn cystadlu'n frwd ac ar amddiffyn yn gorfforol hefyd. Mason Lees yn on y reng flan hefyd. Fraser Jones yw hwn. Y cais bach i'r Scarlets yn neud yn ddiweddglo. Eitha dramatig, ond maen nhw'n cael ei dal lan. Mae hon yn sgarmes symudol. Nawr mae ar y llawr, sgrym i'r Gweilch. Lawr yn un sydyn at Heledd. Dwi reit yn fyny yng nghefn y stand, ddim yn bell ohonoch chi. Rhys y pwynt sylwebu yn cadw cwmni fi, mae Paul Fisher, prif fforddwr y Scarlets. Paul, dy ymateb di'r gêm hyd yma. Rhwystredig fysa ti'n deud o dy farn di? Ie, rhwystredig iawn, chymod i gweud y gwir. Hanner cynta, chymod lot o camgymeriadau yn anffodus ni, chymod oedd y llinell ddim yn ni. O'n i yn y gêm hanner amser. O'n i fod yn dech, o'n i wedi adeiladu, dod i cymalau da at ei gilydd yn yr ail hanner. Siwm wedi bod ni heb croesi yma ambell i gais arall a fel wedys i'r Rhys yn y gêm, chymod mis ni fod bach fwy cywir yn yr ymosod. A hefyd mae rhaid chi ymdopi rwan efo un chwaraewr Jack Delaney yn y gell cosp hefyd. Dy ymateb di'r gerdyn fel yna? Ie, wedys yn ond, jyst rhywbeth y boed sy'n gwir y llinell, bach yn hall felly chymod i gael y cadw'n fel yn fanna, ond ie, ni lan yn ei erbyn i nawr. Diolch am damser, Paul. Lyfli, diolch yn fawr. Charlie Thomas, cic ar draws y cae. Felly hon weithio mas yn hyfryd. Wel, dim tro dros yr ysglis, gwaith da gan Hawks fanna. Bale dal yn fyw. Owen Griffith lawr arni. Yn dechrau poethi mas yn nawr. Y Gweilch yn meddwl bod yn gallu troi o'n drystos yn wedi. Rhaid nhw aros ar ei trad. Anlwcus nawr, Gweilch. Chwn i mewn wedi cystadlu'n wych ar y sgarmes na. Yr ysgellwr yn eich wych i gadw'r bel na ar tir y chwarae. Ond yn anffodus i nhw y Scarlets yn gael y kick-osp. Cyfle i Steffan Jack Jones i clirio. Elyddio mynd i ddigwydd i'r Gweilch y tro yma. Rhif 20 Morgan Francis yno. A rhif 22 David Roberts. Tafliad eto. Mae'r lein yn cael ei chystadlu gan y Gweilch. Dwy'n pel y Scarlets. Sawl gwaith i Van Phillips. Mae'r Gweilch di dwy'n pel y Scarlets, ti'n meddwl hynno? Yn gwmwys o gael. Mae'n siwr bod 5-6 gwaith dwi'n meddwl yn y llinell. Maen nhw wedi gwneud smonach o llinell Scarlets a i fi. Fi'n teimlo fel lle taw na beth yw'r gwaniaeth di bod yn y gêm yna pan mae Gweilch ar y blaen a mae'r Scarlets ar ei ôl. Oedd na gyfle bach hwnna. Sgôr diwedd arafo Gaerdydd. Caerdydd dan 19-15. Y Dreigiau dan 19-18 yw i. Sori, 19 fi'n darllen dan 19. Yn edrych pwy sydd wedi sgori. Evan Baber wedi sgori. A Ryan Jones wedi croesi. Yn gweld y Dreigiau ar y blaen. Sim lot o ots beth sy'n digwydd fan hyn os yw pethau'n aros fyla lawr ar barc yr arfe. Y Gweilch fydd yn Pencampwriaeth. 10 munud sy'n ar ôl dyn ni fan hyn. Llai o amser ar ôl. Lawr ar barc yr arfe wnaethon nhw ddechrau cyn y gêm fyw gyda ni. Sgrym y Scarlets yw i. 9 munud a hanner ar ôl. Yn Llanymddyfri. 20 pwynt o wahaniaeth. Hyrddiad yn dod o'r Gweilch. Scarlets lawr i 14. Jack Delaney yn y bin. Gystadlu unwaith yn rhagor.
Okay? Efe Penglin. Yw hon. Beth yn gret i weld. Oliver Jones yn cael ei clirio mas o ardal y dacl. Dyw e ddim yn edrych yn gret i Penglin. Chwythau. Oliver, mab Steve Jones gyn y fachwr Cymru, a fi'n gwybod bod yma heno yn gwylio'r gêm. Dyna risg i fan efe, ti'n dod i dinan mewn. Sa'n gwybod os welwn ni fe to, ond le mae pobl yn dod mewn i glyro mas, mae dy drod i'n styc. Mae'n edrych mewn lot o bôn. Ie, dwi byth yn neis i weld chwaraewr yn cael anaf. Mae'n disgwyl bod e'n gallu codi, a so mae hwnna'n gadarnhaol bod ddim eisiau stretcher na dim byd ymlaen. Ond ie, na'r gofid o hyd pan chi'n mynd dros y bel na. Ma'ch Pelin lle o hyd mewn lle bach gwan. Ie, wir. Dyna fel mae'n sefyll ar hyn o bryd. Y Gweilch, ware 7, ennill 7, 34 o bwyntiau. Maen nhw'n Pencampwriaeth. Mae Oliver Jones i weld mynd lot o bôn yn gadael y cam yna. Ie, mae'n neis i weld yn cerdded bant, ond chi'n mo be ambell waith, falle bod yn well i fe adael mewn ffordd llawer gwell. Poenus iawn oedd hwnna'n edrych. Dal i gael triniaeth le mae'r bôn ar y tu fewn. Yn sicr yn y Penglin. Scrum eto dan bwysau i'r Scarlets, y bel yn seithi mas. Rhys Evans a mewn o'r ifanc lawr yn ni, fe o dan bwysau. Keanu Evans yn codi. Bydd rhaid i'r Scarlets ware. Ein byd yn nhw golli nawr. Will Evans, fe di cario'n dda heno. Nôl yn ddwfwr. Mae Steffan Jack Jones. Y Gweilch dal y moyn chwarae. Na, Lewis Edwards yn penderfynu cicio. O, le nath hwnna adlamni. Just i fewn. Seren y gêm, mae'r bel dal yn fyw, mae'n rhaid i feddwl am hwnna, Ifan. Mae di hwnna dros yr ystlys. Na di. Pam eith y bel yn farw, nesa mae yn mynd yn farw. Der ni gael trafod pwy o sydd dan ystyriaeth i ti ar hyn o bryd. Wel, fi'n credu math mae Cian Haya di ware'n dda. Dwi'n meddwl bod ebron amlwg i'r Gweilch. Mae'r ddoi canolwr hefyd, Sam Matthews, Jack Hoskin hefyd, di bod yn amlwg, a hefyd, yn enwedig, i fi Ben Evans, mae Ben Evans di bod yn amlwg iawn hefyd, felly mae sawl un o'r Gweilch, dwi'n teimlo gall ni ddewis o. Wel, ni'n rhyw 2 funed arall newn ni ofyn i ti. A meddiant i'r Gweilch yw un nawr. Yr ail reng. Finn Evans yn cario. Os na gais bach arall i'r naill dim a'r llall. Mae y cais yn neud un diddorol i'r Scarlets. Ond o gwir yw, mae'r Gweilch wedi bod yn fwy cywir yno y tîm gorau. Charlie Thomas, cic hir. Sgorwch o hwnna, mae fe'n gweud wrth y Scarlets. Fraser Jones o dan iddi. Steffan Jack Jones yn clirio. On-line fyddi i'r Gweilch. Dde ti'n cytuno, Ifan, ti'n modd yr Gweilch sydd wedi bod lot fwy cywir, nhw sydd wedi bod y tîm gorau? Ie, yn sicr, fi'n credu mae y Gweilch sydd mae cywirdeb nhw pan maen nhw wedi dod i'r llinell a pan maen nhw wedi mynd mewn i'r 2 hugain, wedi bod just cam yn uwch na'r Scarlets, a fi'n credu na beth yw'r gwaniaeth ar diwedd y dydd, yna pam maen nhw, wel, yn Pencampwriaeth. Lain y Gweilch. Gordafliad. A thi mlaen o'r dwylo. Wel, ymateb mae Mason Lees. Un o foes. Coleg Llanymddyfri yn ymateb yn dda. Mae Dorf yn codi stym. Will Plessy. Y gwrw Caws. Fel o'r system yr alltudion. Ond y bas yna wedi mynd i'r llawr. Nôl mae wedi mynd. Mae Ben Evans wedi ymateb yn dda iawn. Y Gweilch sydd â hi nawr. Evans ar bas, Thomas, edrych lan, cic ar draws y ca. David Roberts i mas yna, cael ei lorio, dadlwyth,
Nôl i'r bachwr, Finley Thomas. Ond y bel wedi mynd mlaen, sgrym fyddi, a ma' hwn yn rhoi cyfle i ni, Ifan, i gyhoeddi pwy yw seren y gêm rygbi pawb a pam. So seren y gêm heddi i fi yw'r canolwr Sam Matthews. Dwi'n teimlo fel bod wedi bod yn wych gyda'i bel yn y ddwylo gem. Mae wedi bod yn roi'r Gweilch ar y drod flaen a hefyd yn amddiffynol. Dwi'n teimlo fel wedi bod yn gryf iawn hefyd. Felly, seren y gêm yw Sam Matthews. Cytuno'n llwyr ar penderfyniad yna. Perfformio da iawn gan y gŵr o glwb Tom D. Let's go. Second. Scrum i wi. I'r Scarlets. Rhyw 4 munud ar ôl ar banc yr eglwys. Scrum bwerus gan y Gweilch. Cael y bel mas yn dda iawn a 3-7s. Page. Neu fe ddim roi'r ffidil yn y to. Cyrraedd mas i Matthew Williams. Y bel yn seithi mas. Yn cadw ni'n fyw. Ond Scarlets y moyn neud. Steffan Jack Jones o dan bwysau. Yr ystlys yna yn arfod i'r bel yn cyrraedd drosti. Nadi. Scarlets dal a hi. Will Evans yn cario. Kick-off yn erbyn y Gweilch. Scarlets wedi trial lot yno. Ddim wedi gweithio. Ffindo i ffyrdd nôl mewn i'r gêm. Ond dwi'n ddim wedi cael digon. Stori tymor nhw o bosib. Dim quite digon da. Yn gweithio rown rhyw 70-75% o'i potensial falle. Ddim wedi clicio fel uned. Sy'n gwrthgyferbyniad llwyr i beth mae'r Gweilch wedi wneud. Dod o golegau gwahanol. Ar draws y Ranbarth ysgolion hefyd. Ond maen nhw wedi uno. Maen nhw'n uned glos iawn. Time back on, happy. Yeah. Barod i fynd unwaith yn ragor. Fraser Jones. Okay, bring him on then, bring him on. Black 3. On, gents, black 3 sub, please. Lewis Sullivan yn gwisgo 18 yn dod mlaen hefyd. Be oedd y bron angofio, tynnu drwsys bant. Tracksuit dal arno. A mae wedi cofio nawr. A mlaen mae fe'n dod. Perfformiad da iawn gan Cian Hyer sy'n gadael hefyd. Ail gais y Gweilch, 4 cais dyn nhw. Pwynt bonus yn y bag. Buddigoliaeth yn y bag. Y Pencampwriaeth yn y bag. A dwy'n lein arall maen nhw yn neud. Dan Jamin yn dwyni, ond mae wedi mynd mlaen. Ellis Bolden yn dyfarnwr ni heno. Fe wedi cyfarthrebu yn arbennig o dda. Dwy gydol o noson. Scrum arall i'r Scarlets yn eu hanner nhw. Le maen nhw wedi bod rhan fwyaf o'r amser heno. Max Page wedi trial popeth. Griffith, fe wedi bod yn amlwg iawn hefyd. Gweilch falle yn cam sefyll. Iestyn Wood. Prif fachgen y Preseli, yn arall y foes crymych, maen nhw'n bobman heno. Will Plessy. Un arall sydd wedi chwarae'n dda heno i'r Scarlets. Unigolion, ddim cweit wedi asio fel uned, fel mae'r Gweilch wedi wneud. Ond wedi cael ei tharo lawr, ond nôl dewni. Wel, cam sefyll a bach o gega hefyd. Cymryd un sydyn. Mynd amdani. Will Thomas oedd hwnna. Y gŵr o'r Strade.
A Bors Tywyn, pas nôl tu fewn, Page, trial mynd ar y tu fas, trial mynd yr holl ffordd, dadlwytho nôl, Odi Williams yn gallu cyrraedd, Odi fe'n gallu cyrraedd, ymestyn, nadi. A dros yr ystlys, maen nhw'n mynd, Odi nhw'n nid wedi cyrraedd lawr, maen nhw wedi cael y bel na lawr yn y cornel, gwaith arbennig, Iestyn Wood, fe'n codi, Mona Dacl, rhaid ryddhau. Odi'r bel yn seithi mas. No more hands! Dim mwy o gystadlu yn ardal y Dacl yma. Lees, Mason Lees yn cario. Use it! Y Gweilch wedi amddiffyn yn arwrol heno. Neu mosod nhw wedi bod yn dda, maen nhw wedi cymryd i cyfleon, ond maen nhw hefyd wedi amddiffyn. Will Evans, fe'n trial ymestyn, 6 troedfedd, 5 modfedd. Odi fe'n gallu cyrraedd. Nadi, Rhys Evans, twrio am y bel. Pwy ffordd mae fe mynd. Nôl at Mason Lees, yr eilydd o fachwr. Evans eto'n chwilio. Keanu Evans. Metr neu 2 yn bryn. Llydan nhw'n mynd nawr. Steffan Jack Jones, y bas yn fflat. Odi Fraser Jones yn cyrraedd. Nadi. Am Dacl. Le mae'r bel? Mae'r cloc y goch. Y Scarlets dal i ymosod a'r Gweilch dal i amddiffyn. Y bas yn un hir. Mae'n cael ei dynnu lawr, i lusgo lawr. Fraser Jones gan Seb Rodriguez Davies. Ond y Scarlets di mynd addi eto. Mona'n Dacl unwaith yn rhagor. Will Evans, mae fe'n heidi rhywbeth. Wedi cael gêm arbennig. Mona'n Dacl, metr yn fyr mae'r Scarlets nawr. Evans yr eilydd o fewnwr. Will Plessy, cymorth ar ei ysgwdd e. Pel gyflym sy'n eisiau nawr. Yn cyrraedd Wood, Iestyn Wood, ydw i'n gallu ymestyn. Nadi, ond mae'r bel dal yno. Le mai, Cohi. Evans yn edrych i'r chwith, i'r dde. Codi a mynd. Os na ddynion mas yn Llydan, yr ateb yw, nagos. Mona'n Dacl, rhaid ryddhau. No hands. Will Evans, yn siŵr da Codi neu fe, a twrio, just yn bryn. Keanu Evans, ond i wedi cyrraedd. Nadi, bryn medd y dyfarnwr. Evans, i Max Page, ond i wedi'n croesi, bydde fe'n heidi cais, a mae fe'n cael un. Canolwr y Scarlets, Max Page yn croesi. Cais cysur i wir y gorllewin. Dyma'r cais. Lot o waith dy fe wneud. Middi 2. Ac yn gwasgu'r bel na lawr hefyd. Un arall sydd wedi bod yn ymarfer gyda tîm cyntaf y Scarlets. Max Page. Pwy glwb? Crymych. Dinas Cross yw e. Wedi bod y Cymru dan ddeunaw hefyd. Steffan Jack Jones. Y weithred ola fydd hon. Steffan Jack Jones yn llwyddo, a dyna oedd y weithred ola, trosiad llwyddiannus. Ond buddigoliaeth yw i, buddigoliaeth pwynt bonus i'r Gweilch. A buddigoliaeth sy'n gweld nhw yn cael eu cyroni yn Pencampwriaeth. Pencampwriaeth dan ddeunaw, Ranbarthol Cymru. Ci yn haier oedd hwnna, fe di syrenu heno. 4 cais yn erbyn 3 nath i orffen. Y sgôr terfynol ar banc yr eglwys. Y Scarlets dan ddeunaw 17, y Gweilch dan ddeunaw 22. Y foment fawr yn y gêm yma heno. Cais i'r Gweilch, cais pwynt bonus. Y penderfyniad oedd pwy nath groesi. Alex George, y prop pen bydd oedd e, fe sy'n codi ar bel myna. Fe oedd yn dathlu, a'r Gweilch fydd yn dathlu heno. Mae nhw yn Pencampwriaeth.
Gafon ni gêm a hanner yma yn Llan Ymddyfri heno. Y Gweilch just rhy gry i'r Scarlets. A maen nhw'n neud heno, be maen nhw wedi bod yn neud trwy'r tymor, ydy sgorio ceisio a'r pwynt bonus holl bwysig sy'n golygu bod nhw'n Pencampwriaeth Iwan. Dwi'n credu just ar diwedd y dydd o'n nhw mwy cywir na'r Scarlets. Oedd eu llinell nhw'n wych, oedd eu llinell Scarmes Smidol yn wych a yn gwrthgyferbynnu gyda'r Scarlets oedd y llinell ddim yn digon cryf ar diwedd y dydd. Os chi ffili ennill llinellau a chi ffili ennill meddiant, yn anffodus chi ffili rhoi cymalau at ei gilydd a mae'n anodd iawn i ennill y gêm. Ia, ac bod gan Scarlets chwaraewyr dawnus, welson ni Max Page yn tirio am trydydd cais a cais gysur yn unig y Scarlets ar y diwedd, ella bod nhw ddim yn tîm mor gyflawn a y Gweilch, a dyna yn amlwg sy'n bwysig yn y gystadleuaeth yma. Fi'n credu ar y lefel yma, uchelach chi'n mynd, mae unigolion yn bwysig iawn, ond mae rhaid chi gael y perfformiad cyflawn na i ennill gemau a fi'n credu na be wnaethon ni weld heddi, wni mewn Max Page gyda'r Scarlets yn wych, ond anffodus, dyw un chwaraewr ddim yn ei gallu gwneud yn ei gwaniaeth ar y lefel yma. Na, dyn wir. Reit, ar ôl y fuddugoliaeth yna i'r Gweilch yma heno, dewch ni weld sy'n mae'r tabl yn sefyll. Mae'r Gweilch ar y brig wedi ennill 7 allan o 7 pwynt bonus yma heno yn golygu fod ganddyn nhw 34 y bwyntiau. Caerdydd wedi colli yn erbyn y dreigiau gyda llaw, sy'n golygu 1 pwynt yn unig. Gafon nhw heno, sef 24 y bwyntiau, di cyfanswm nhw rwan, felly gallen nhw ddim dal y Gweilch. A'r Gweilch ydy'r Pencampwriaeth. A mae seren y gêm Sam Matthews yn ymuno efo ni yn y studio. Sam, congratulations, you've won the championship and yourself was man of the match this evening. How does it feel to be crowned champions of this league tonight? Well, it's great. We worked from September, we come in, we knew we were good enough to win it, so just to top it off, it's just great to do with a game to spare. Just great feeling. And it was definitely a cohesive effort throughout the competition from your team. What do you think was the difference in your team and why have you gone on and won it? I think we just worked together for so long, we just bonded as a team. When changes come in, they've done their job as well. And when subs come on, we haven't stopped, we haven't taken a foot off the gas when we were winning. So. Well, congratulations. You are the champions. Your team are on the pitch, so I'll let you go and join them for the celebrations. Llongyfarchiadau, diolch yn fawr iawn. Ia, Ifan, tîm cyflon fel oedden ni'n sôn, cyn ni gael dy ymateb di, mae capten y tîm buddigol Evan Hill yma efo ni. Evan, congratulations. Bonus point win. You are 2023 under-18s champions. How does that sound? Well, it's a good feeling. We put a lot of work into the block, and well, it's great to finish on a high, really. Last year we had a bit of a tough block, but this year we come out smash out the blocks, and says it all, really. Lots of words. Yeah, you've obviously got one game left against Cardiff. Does that victory tonight take the pressure off next week game, or are you still hoping to go unbeaten throughout the season? I know this was our biggest focus. We wanted to win the championship, but to end the championship in a clean sweep, that'd be brilliant. So big focus for next week now. And hopefully we can finish on a high. Yeah, well, we'll see you next week. That game is live on RYGBI Pawb. I'll let you go and celebrate with your team as they are on the pitch. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn. Llongyfarchiadau. Thank you. Ia, y bwriad rwan i'r Gweilch ydy curo gêm na'n erbyn Caerdydd yr wythnos nesaf a mynd yn ddi-guro yn y gystadleuaeth. Be ti wedi weld heno, Ifan? Wyt ti'n meddwl fydden nhw'n gallu gwneud hynna wythnos nesaf? I fi'n credu gallwn ni weld nhw yn mynd yn ddi-guro. Ar diwedd y dydd, mae lot o'r agweddau o'r gêm na yn wych dyn nhw, ond mae pethau allan nhw dysgu o'r gêm na, allan nhw ware falle bach yn y ardaloedd cywir bach yn well, a torri camgymeriadau fregus mas o'i gêm nhw, ond ar y cyfan o'n i'n meddwl o'n nhw'n dda iawn. Oedd, mi oedden nhw yn wych yn doedd heno. Reit, does na ddim chwe gwlad yr wythnos yma, a mae yna dal ddigon o bethau i ddod ar S4C. I'ch bwyntiau y gêm wych yma nos fori am hanner awr wedi 10 ar S4C. RYGBI Pawb ar stwnsh di Gwener am 20:06 fel yr arfer, a wedyn fel oedd Ifan a fi'n sôn o fanna, Gweilch dan 19 yn erbyn Caerdydd, dan 19 yn fyw wythnos nesaf gêm ola y gystadleuaeth.
Mae Jonathan yn parhau nos fori am 9 o'r gloch, digon o gyffro y 6 gwlad, edrych ymlaen i Loegr, a edrych yn ôl ar gêm yr Alban, dwi'n siŵr. Caerdydd yn erbyn Benetton hefyd, Leinster yn erbyn y Dreigian o Sadwrn, a'r Scarlets yn erbyn Caeredin Dydd Sul, ia, Pencampwriaeth Rygbi Unedig yn dychwelyd. Dwi'n falch o ddeud fod Paul James, yr hyfforddwr buddigol yn ymuno efo ni ar ochr y cae fan hyn. Paul, congratulations. Your team are the champions of this league 2023. How does that sound and how proud are you of your team? It sounds nice. I think it's been about 10 years since we won it last. Yeah, just really proud of the boys. They've stuck together all the way through, and you know, it was a bit of a scrappy game today, but you know, we've done enough to get the bonus point. And your reaction to your team's cohesiveness then, because as we've seen, all throughout this league, the colleges and schools come together. What was the difference in your region, do you think, and why did we see that cohesive performance on the pitch? I just think at the beginning we said, you know, we're going to enjoy this block, we're going to work hard for each other. You know, the boys are getting up at like 5 in the morning, so we train pre-education. So the boys are up early, you know, they're grafting hard. And I think that's made us closer. Yeah, it's paid off as well, and consistency in selection. Perhaps, are you going to change it up for next week now, Cardiff game, now that the title is yours? No, it's, you know, same message. We just take every game as it comes, and, you know, we'll probably pick the best team available again. Well, thanks for your time. We'll see you next week on Rugby Pawb, and congratulations once again. Diolch, Paul. Cheers, bye. Ifan, y Gweilch wrth i bod efo'r fuddugoliaeth, ond mae o'n feistr corn yn dydi, mae o isio gwella bob tro, felly dwi'n siŵr fyna betha fydd o isio gweithio yn efo yr wythnos yma, Paul James fel hyfforddwr y Gweilch, ond o ran y Scarlets ta, maen nhw'n wynebu Rygbi Gogledd Cymru'r wythnos nesaf, be fydden nhw'n ganolbwyntio yn efo'r wythnos yma? Wel, fi'n credu i ddechrau off da un o'i gwendidau nhw heno oedd y llinell. So fi'n credu lot o bwysau ar gael y llinell yn iawn. Nethon ni'n sôn ar dechrau y raglen falle bod i ddisgyblaeth nhw di gael nhw lawr a i camgymeriadau nhw, a dwi'n teimlo fel bod hwnna dal yr un gan oedd i heno. Felly y tair beth na i fi bydde'r tri beth bydden ni eisiau canolbwyntio ar y llinell, i disgyblaeth nhw a'i camgymeriadau nhw. Dwi'n siŵr bydden nhw'n canolbwyntio ar hynny. Diolch yn fawr iawn, Ifan, am dy gwmni di heno ar Rygbi Pawb. Ia, ar wythnos nesa, mi fydden ni yn fyw o Aberafan. Faes y Talbot Athletic ar gyfer y gêm rhwng y Gweilch a Chaerdydd yn fyw ar Rygbi Pawb nos Ferchar. Gobeithio gawn i'ch gwmni chi bryd hynny, ond mae'r Gweilch yn Pencampwriaeth, a dyna sy'n bwysig heno. Nos da.